Nyoe budak bèk neubloe, budak nyang kirém péng keudéh u Yahudi. Unilever nyan bèk bloe. Na beungèh lé ureueng nyan. Ie Aqua bèk lé bloe. MUI Indonesia leupah hareuem. Tabloe ie Aqua ratusan takirém péng keudéh keu Yahudi. Neubloe budak, neubloe sabon, neubloe Rinso, neubloe nyang peue kan alat pembersih nyang na kirém péng keudéh Yahudi. 200 inoe neukirém, 300 idéh, 100 inoe, 50 idéh. Até neusapat idong sibuleuen na neukirém péng keudéh 150 ribèe. Neupeugah keudéh bak setan Yahudi. Neupeugah bapak Yahudi. Neupeumeu'ah lom beuh, kali nyoe nyang ék lôn bi péng keudroe 150 ribèe neubloe, aneuk beudé dudoe na nyang meurumpok niat timbak aneuk miet Palestina. Ka utak. Bèk sugoe meunan. Uroe nyan nyang sang ka beko, beko mandum nyan ka hana beko lé. Nyungsep ekonomi Yahudi watèe beko lé umat Islam uroe nyan nyungsep 11 persen. Sampai uroe nyoe mantong kafé di donya uroe nyoe teungku dibeko produk Yahudi. Macam rawi Islam meu. Meunteue ilôn hana boh-boh nyan kan budak nyan. Eh, asai. Barang peue jeuet. Eh, projek nyan mak-mak geutanyoe nyang droe uroe tari, karena tari mak jameun. Nyan mak nyan lam teupeu boh budak nyan. FIFA. Saboh sak alah lhèe reutôh. Meulimong na teungoh jiboh kan? Oh, meugeutang ureueng bak nyan. Alami. Budak FIFA tu, cuba kai tari ureueng. Bukti jih peue aneuk kai tari ureueng. Kurang agam nyan boh budak FIFA tu. Lôn naroh tu. Cok budak FIFA nyan boh. Lheueh boh cok ija yah lôn ha. Meunyo jeuet bak lakoe hana boh budak, hana payah nak bloe dari budak nyan hai. Beukeureuen nyan. Aneh. Ureueng nyang balong, meunyo hana lôn boh budak ayah ku, meunyo balong ureueng nyan. Aku dah kon, aku peureulèe bèk kamoe. Cukup jai lé pangkai budak. Ya kan? Budak, li, kila. Peue lom nyang gèt-gèt nyan. Ilôn ureueng nyan, kote ku lôn manoe na lakèe sabon. Bak kantin lôn sabon Yahudi tu. Igoe, kote dekat ngon Yogyakarta. Hana pakai Pepsodent, Ciptadent. Ang yong nyang ngarang, thok-thok ye pun ke tangke u, thok-thok tangke u cilok arang nyan mupreu igoe. Nyoe kan kampanye arang haleue pemilu. Kan kampanye nyoe lôn peurunoe politik. Lam kitab na geupeugah politik, lam kitab Yahya na geupeugah. Dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad na geupeugah. Nyoe politik nyoe teumasok ileumèe harian gitu nyoe. Na cok DPR berubah. Nah, na cok presiden. Nah, nyoe keuh na cok bupati dan na cok gubernur. Nyan pun ka tacok-cok anu. Kon bang. Imam Al-Ghazali mengatakan bahwa politik itu berkaitan dengan agama. Soe peugah ureueng laén hana berkaitan? Kekuatan yang paling kuat dalam nanggroe demokrasi adalah kekuatan politik dan harus berpolitik. Nyan meunyoe neupeudong aneuk miet lam kawan ureueng chik, neupeudong di sampéng droeneuh ayah, nyan beutôi-beutôi droeneuh ka neupeurunoe seumayang. Neupeurunoe seumayang berjamaah di masjid. Meunyoe neuba neupeudong idéh likot, nyan neupeurunoe jak masjid. Nah, atau jak meurunoe karu masjid. Satu sisi hana masalah sih sebenarnya. Aneuk miet grup-grup lam masjid nyan peureulèe. Cukup ya, teungoh aneuk miet nyan hana grup-grup lé masjid. Nyoe geutanyoe nyang agam-agam nyang jak bak traweh uroe nyoe, kon nyoe putri nyang geuba-ba lé ma atau cèk-cèk nyan tu jameun. Nyoe, nyoe, nyoe. Ci survei sigoe, ya, ureueng nyang jak-jak meuseujid uroe nyoe, jak meunan traweh uroe nyoe. Aci tanyong bak ureueng nyan, "Idon baroe jih bang ateueh buet-buet na tom geuba lé mak neuh keunoe u meuseujid jak meunan traweh, na geuba meulasah jak meunan traweh?" Pasti jaweueb nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Kadzalika nusarriful ayati liqaumin yasykurun. Sadaqallahul azim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Amma ba'd. Thon nyang meuristori keudeh. Takzim dan takrim lôn tuan, pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar. Khususnya takzim dan takrim geutanyoe bersama kepada Yang Mulia gurée geutanyoe bersama selaku Raja Imum di keumasjidan geutanyoe. Juga takzim dan penghormatan kepada seluruh panitia pembangunan masjid yang geutanyoe cintai. Takzim dan takrim juga kepada Yang Mulia gurée geutanyoe bersama selaku Ketua IPSGM beserta seluruh jajaran-jajarannya, dan juga kepada seluruh para santriwan, santriwati yang na di Kecamatan Geumpang dan Maneng. Takzim dan penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur muspika kecamatan, khususnya Bapak Camat yang telah ikut aktif dan hadir pada acara kita, kegiatan IPSGM, dan khususnya acara kita pada malam yang berbahagia ini, bahkan telah memberi sambutannya di acara kita pada malam yang berbahagia ini. Yang terhormat kepada seluruh Teungku Geuchik dan aparatur gampông yang na di Kecamatan Geumpang dan Maneng, dan juga kepada seluruh Teungku Imum di dua kecamatan dan seluruh tokoh-tokoh agama, dan juga kepada seluruh para pemuda di dua kecamatan, dan sangat khusus seluruh para hadirin dan hadirat, kaum mak, kaum ayah, para pemuda, para remaja, di mana kita pada malam yang berbahagia ini telah hadir di tempat yang sangat mulia, yaitu di dalam komplek masjid, dengan satu tujuan yang sangat mulia, yaitu dalam rangka menghadiri majelis ilmu atau yang biasa disebut dulunya yaitu dengan dakwah. Sekarang berubah menjadi tausiah, dan tausiah itu adalah perbedaan, berbeda tipis dengan majelis ilmu. Kedepannya kita mengharapkan bahwa seluruh acara-acara keramaian itu adalah berbau atau berbentuk majelis ilmu. Supaya seluruh kita yang hadir di tempat acara itu masuk di dalam kategori datang ke majelis ilmu. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Huduru majlisil alim afdalu min salati alfi rakaatin wa iyadati alfi maridin wa huduri alfi janazatin." Datang ke majelis ilmu, datang ke majelis orang alim, itu lebih afdal. Afdaliyah dikehendaki kepada pahala. Artinya, datang ke majelis ilmu itu lebih banyak pahalanya ketimbang daripada sembahyang sunat 1000 rakaat, ditambah dengan pahala menjenguk 1000 orang sakit, ditambah dengan pahala hadir serta tafakur di 1000 jenazah. 1000 rakaat sembahyang sunat, tatamah deungon pahala 1000 droe ureuëng sakét tajak kunjong, tatamah deungon 1000 boh jenazah tahadir, tatafakur, berpikir terhadap kematian dan sesudahnya kematian. Tagabong 3000 nyoe, tabanding deungon pahala jak geutanyoe bak majelis ilmu, Nabi mengatakan lebih banyak pahala hadir di majelis ilmu. Salah satu daripada sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Hatta min qiraatil Quran, ya Rasulullah? Apakah hadir di majelis ilmu itu tetap lebih afdal juga bila dibandingkan dengan membaca Al-Quran, ya Rasulullah?" Rasulullah menjawab, "Adakah manfaat bagi orang yang membaca Al-Quran apabila dianya itu tidak mempunyai ilmu yang memadai?" Artinya, kandungan yang ada di dalam Al-Quran, apakah itu menyangkut dengan hukum, menyangkut dengan kisah, sejarah umat-umat yang terdahulu yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quran, maupun yang berkaitan dengan wa'ad dan wa'id, janji rahmat dan janji siksa, itu tidak akan bisa diambil manfaat oleh orang yang membaca apabila orang itu tidak mempunyai ilmu yang memadai. Sekalipun diri membaca Al-Quran asalkan benar, tetap menjadi ibadat. Karena Al-Quran itu adalah muta'abbad bitilawatih. Dengan semata-mata membaca langsung jadi ibadat. Yang namanya ibadat apabila dilakukan dengan ikhlas, dipastikan berpahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka karenanya, mi dan ayah, para pemuda dan khususnya para santriwan dan santriwati, para talabah sekalian, geutanyoe hadir di sinoe bak malam yang berbahagia nyoe adalah hadir di majelis ilmu. Mi dan ayah, para pemuda dan para remaja sekalian, rasanya rab-rab hana lôn tupeue peugah lé dalam ceuramah. Artinya, sudah banyak yang disampaikan oleh para penceramah, para dai, para mubalig, seolah-olah rab hana teuteupeu peugah lé. Nyoe pribadi lôn tuan, mulai thôn 93. Jeuet keu mubalig. Dan sangat berkesan, 97 lôn tuan berceramah di Simpang Turu. Pat keunan lom? Di Simpang Turu jameun, ikeue Simpang Turu nyan na balée jameun saboh. Nyan bak balée nyan surot dakwah bak jameun. Thôn 97. Dan na geurekam geupeugét kaset video watée nyan oleh Pak Amin, hana salah lôn tuan, guru MC nyan. Jadi ka lheueh tarawon malanglang buana ban saboh Aceh watée nyan. Jadi uroe nyoe taingat rab-rab hana teupeue peugah lé. Maka malam nyoe mi dan ayah, peue nyang lôn peugah sesuai dengan keinginan droen atau hana sesuai, lôn mohon lôn lakée bak droen neuduek neusaba siat. Na pakat? Pakat. Ya. Adak hana treb, jih mang itamong bunoe dalam majelis ilmu. Pertama, mi dan ayah, para muda, para remaja sekalian, kita maklum bahwa acara malam nyoe acara yang dilakukan oleh Ikatan Santri di Kecamatan Geumpang dan Mane. Santri adalah ureuëng nyang mondok di dayah dalam rangka mencari ilmu. Ilmu itu adalah untuk memperbaiki diri dia. Karena tidak mungkin seorang ayah, seorang ibu, seorang anak itu baik apabila tidak ada ilmu. Dan ilmu yang dimaksud itu adalah ilmu agama. Karena kita melihat kenyataan hari ini bahwa kecerdasan intelektual tanpa dibarengi dengan kecerdasan spiritual, itu akan membahayakan kehidupan. Akan membahayakan kehidupan pribadi, kehidupan keluarga, kehidupan berbangsa dan bernegara, bahkan bisa membahayakan bumi ini. Ureuëng carông tok, tapi hana akhlak. Nyan bahaya dalam kehidupan. Ureuëng berakhlak, punya kecerdasan spiritual, tapi kurang kecerdasan intelektual, tidak akan membahayakan orang lain. Han bahaya gob, han bahaya droe, han bahaya bansa, han bahaya negara. Contoh, uroe nyoe nyang takalon lé geutanyoe uroe nyoe, nyang teungoh viral uroe nyoe, kon berarti nyan segala-galanya, masih banyak yang lain. Korupsi yang terjadi di PT Timah 271 triliun. Lôn tanyong bak droe, apakah itu dilakukan oleh orang-orang bodoh? Nyang tukang korupsi nyan ureuëng bangai atau ureuëng carông? Iban, nyang tukang korupsi ureuëng carông atau ureuëng bangai? Carông kan? Nyan geukheun carông intelektual tok. Tidak ada kecerdasan spiritual. Gohlom hal-hal nyang laén, nyan sekadar contoh mantong. Oleh nyan, gara-gara kecerdasan intelektual tok, bagaimana bahayanya kehidupan yang membuat lapisan ozon itu semakin tipis, yang membuat bumi ini semakin gersang. yang membuat banjir di mana-mana, kebakaran di mana-mana, dan segala macam. Itu adalah gara-gara efek kecerdasan intelektual yang tidak dibarengi dengan kecerdasan spiritual. Kiban cara ureuëng mangat gét akhlak, satu-satunya jalan adalah lewat ta'dib. Ta'dib itu adalah menjadikan seseorang itu supaya berakhlak. Bagaimana agar orang itu berakhlak? Harus lewat pendidikan agama. Nyoe atra nyoe seubeuna jih nyoe atra ka sama-sama tateupeue dan ka biasa tapeugah. Cuman karena nyang tukang peugah nyan alumni dayah, nyang tukang peugah nyan kadang-kadang para ustaz, para teungku-teungku, seolah-olah ladôm ureuëng beranggapan ustaz dan teungku itu terlalu egois. Ngon iéleumé geuhnyan untuk peugét ureuëng, ngon iéleumé laén han gét ureuëng. Meunyoe nyan deubatan aci tunyok siat. Aci tunyok siat yang menjadi penjahat-penjahat itu. Apakah penjahat itu berdasi atau tidak berdasi? Apakah penjahat itu pejabat atau bukan pejabat? Tolong tunjukkan mana di antara mereka yang bodoh intelektual. Meunyoe geutanyoe ijazah 'oh tingkat SMA tok, paléng-paléng meunyoe tanyoe peugah lahan korupsi, keu nyoe gampông tok. Nyan pih lam padub-padub thon nyoe meunyoe dapat takorupsi karena kana dana desa. Meunyoe lagée udeb geutanyoe beurangkat lam gampông tanpa dana desa, apa yang dikorupsi? Ureuëng ijazah SMA hana mungken geuhnyan jeuet keu kepala dinas. Meunyoe hana jeuet geuhnyan keu kepala dinas, mana ada lahan korupsi? Hana jeuet geuhnyan keu pejabat. Hana jeuet geuhnyan keu eselon. Hana jeuet geuhnyan kepada para menteri. Mau korupsi di mana? Hana mungken. Maka khususnya kepada geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe, mari tabuka wacana baru. Beubeubeda geutanyoe ngon gob. Dan geutanyoe hawa teuh geutanyoe beubeda, beubeda di dalam segala bidang. Yang paling utama adalah beda di dalam spiritual. Beda di dalam agama. Arti jih di dalam mengamalkan agama. Maka, ilmu yang dicari oleh para santri itu adalah untuk memperbaiki diri. Dalam hal nyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida." Terjemahan, "Wal baladut thayyibu," dan negeri yang baik, bumi yang baik, lahan yang subur, yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih, akan keluar tumbuh-tumbuhannya dalam keadaan baik. Walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Bumi yang tidak subur, bumi yang bebatuan, bumi yang gersang tidak akan pernah melahirkan tumbuh-tumbuhan yang subur. Tanyoe sering berbicara nanggroe. Hawa geutanyoe nanggroe beugét. Pakon hawa teuh nanggroe nyang gét? Mangat lahé tumbuh-tumbuhan nyang gét. Tetapi kadang-kadang ia terlupakan bahwa perbaikan itu tidak hadir dengan sendirinya. Kebaikan itu tidak hadir dengan sendirinya. Kebaikan nyan kon atra lahé keudroe, ban lahé ureuëng langsung nyang baik, kon. Tetapi kebaikan itu baru lahir lewat proses perbaikan. Peugét ilée baru gét. Bawaan geutanyoe manusia, yang menjadi penduduk bumi. Bawaan geutanyoe manusia yang menjadi penduduk nanggroe adalah dibarengi dengan nafsul ammarah, nafsu yang sangat banyak memerintahkan kepada kejahatan. Itu bawaan lahir. Berbeda dengan para nabi-nabi. Nabi-nabi itu dilahirkan dalam keadaan berakhlakul karimah. Tapi geutanyoe manusia biasa lahir dengan nafsu bawaan, yaitu nafsu ammarah. Nafsu ammarah itu perlu diperbaiki untuk menjadi nafsul lawwamah, nafsu diri yang mencela dirinya sendiri di saat dia jatuh di dalam kejahatan. Kemudian terus dirubah agar menjadi nafsul mutmainnah, yaitu diri yang tentram di saat melakukan kebaikan-kebaikan. Maka proses perbaikan dulu baru menghasilkan kebaikan. Mi dan ayah, para santriwan, santriwati, dan para pengunjung sekalian. Geutanyoe tainginkan nanggroe nyang gét. Beutatupeue lé geutanyoe bahwa nanggroe nyang gét nyan teugantung bak ureuëng pimpin. Ureuëng pimpin nyan meunyoe dalam nanggroe demokrasi teugantung bak ureuëng piléh. Ureuëng piléh nyan benar atau tidak yang dia pilih tergantung pengetahuan. Pengetahuan itu akan membentuk sebuah pemikiran. Pemikiran itu akan melahirkan sebuah sikap. Dan sikap itu akan mewujudkan sebuah tindakan. Tindakan ada dua macam. Ada tindakan yang baik, ada tindakan yang tidak baik. Tindakan yang baik dikatakan dengan akhlak yang baik, tindakan yang tidak baik dikatakan dengan akhlak tidak baik. Lôn ulang lé. Nanggroe nyang gét teugantung ureuëng pimpin. Meunyoe ureuëng pimpin gét, nanggroe gét. Ureuëng pimpin teugantung ureuëng piléh. Meunyoe ureuëng piléh nyan beutôi bak geupiléh, maka akan lahé peumimpin nyang gét. Ureuëng piléh nyan apabila berilmu, maka dia akan benar di dalam memilih. Lôn meunarék nyoe. Lôn deungoe bahasa dari sambutan bahwa IPSBM ini tidak berkait, tidak terkait dengan politik. Gét. Atas nama organisasinya tidak berkaitan dengan politik. Gét. Tapi, pribadi-pribadi, apakah yang ada di dalam organisasi atau yang ada di luar daripada organisasi, semuanya berpolitik dan harus berpolitik. Nan teupeue makna politik ni? Nah, nan teupeue ni? Hana. Deungoe beutôi. Nyoe politik nyoe teumasok ileumèe harian geutanyoe. Na cok DPR peurintah. Nah, na cok presiden. Nah, nyoe keuh na cok bupati dan na cok gubernur. Tanggal 27 buleuen 11, cok bupati, cok gubernur. Nyan peue ka tacok-cok aju. Kon nyan. Kon bang. Kon pak. Kon asai ka tacok-cok. Ada ulama yang mengatakan begini, di saat kita mencoblos seorang pemimpin, berarti kita bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seolah-olah takheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn ék saksi di hadapan Droe bahwa nyang lôn cok nyoe itulah nyang layak sebagai pemimpin. Dan uroe akhirat geutanyoe teungoh geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala di mahsyar. Nyoe meunan? Nyoe meunan? Nyoe. Maka harus mengerti politik. Nyoe meunyoe lôn peugah tanyoe meucuru-curu lé. Bah meucuru-curu lé. Pakon? Kekuatan yang paling kuat dalam nanggroe demokrasi adalah kekuatan politik. Teungku-teungku sekalian, gurée-gurée sekalian, para pemuda sekalian, kekuatan yang paling kuat dalam nanggroe demokrasi adalah kekuatan politik. Kekuatan politik ini milik siapa? Soe nyang na kekuatan politiknya? Jaweueb jih para politisi, ureuëng nyang meupolitik. Maka, apabila kekuatan politik nyoe dimat oleh politisi yang baik, maka akan digunakan kepada kebaikan-kebaikan. Sebaliknya, apabila kekuatan politik disandang oleh politisi yang tidak baik, maka akan digunakan pada yang tidak baik. Maka karena nyan, pertama sekali harus mengerti apa itu politik. Ia berkaitan dengan wal baladut thayyibu. Walaupun tu balad yang dimaksudkan dalam Al-Quran itu punya tafsir. Neuingat beugét mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian. Definisi politik menurut teori klasik Aristoteles, politik adalah kegiatan yang dilakukan oleh warga negara untuk mendapatkan sebuah kekuatan agar bermanfaat terhadap orang banyak. Bahasa Aceh, politik adalah buet nyang tapeubuet untuk mangat na keukuatan. Keupeue keukuatan nyan? Mangat bermanfaat terhadap orang banyak. Tapeubuet saboh buet mangat na keukuatan agar bermanfaat terhadap orang banyak. Nyan politik. Beungoh lé. Tapeugah keu geutanyoe keuneuk, tapi alahai gara-gara droe deungoe. Lôn tanyong bak droeneuh. Tapeubuet saboh buet nyang bermanfaat kepada ureuëng ramé. Gét buet nyan peue hana? Ai dipo? Nak deungoe. Tapeubuet saboh buet mangat bermanfaat keu ureuëng ramé. Gét buet nyan peue hana? Gét. Meunyoe buet nyang tapeubuet nyan buet gét, bila ikhlas tapeubuet, na pahala peue hana? Nah. Nyang keu nyan perbandingan. Nyoe kon kampanye, awak hana peue. Kon kampanye nyoe, lôn peurunoe politik. Lam kitab na geupeugah politik, lam kitab Ihya na geupeugah. Dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad na geupeugah. Bèk mungken lôn pun buka teulat that kampanye lôn. Meunyoe lôn peugah uroe nyan, tantang kampanye. Nyoe ka lheueh kan kampanye. Ilôn mulai uroe nyan kan, teungku lôn baca kitab politik ateueh mimbar Jumat nyan, bak saboh biru. Hai kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali. Kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad karangan Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali mengatakan bahwa politik itu berkaitan dengan agama. Soe peugah ureuëng laén hana berkaitan? Nah, maka mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian, politik saban lagée perbandingan jih. Geutanyoe tapinah dua majalah, nyan saban perbandingan. Ilôn teungoh neuba honda bak jalan, neuwoe blang. Neuwoe blang ngon honda, bajée meulabu, rok meulabu, jilbab di ateueh bahu. Ban lewat bak bengkolan, neukalon bak teungoh jalan meutumpôk tanoh leukiet saboh tumpôk di jalan. Atai peuteungoh lé moto krok lah, atawa atai peuteungoh lé moto keumeukoh. Moto krok hana jiteupeue na tanoh licén saboh tumpôk inan teungoh jalan. Agen ka hana kalon. Meunyoe ikalon lé moto krok, itreun jak inan, hana ikalon. Moto keumeukoh lagèe nyan pih. Hana ikalon rhot tanoh licén nyan saboh tumpôk di jalan. Buka. Ngat doho tujuan teupeue. Droe neutiek kulét putéh ateueh jalan. Kulét boh putéh neutiek ateueh jalan. Ijak aneuk gob gilhô kulét putéh droeneuh teujing, patah sapai. Na meudaleh droeneuh rumpok kulét putéh? Meunurot nyang ka teupeue mi meudaleh? Na wajéb ubat sapai aneuk gob? Wajéb. Nyan tatiek kulét putéh. Tatiek, taru minyeuk seulendé bak jalan, haba. Tanoh leukiet ateueh jalan, haba. Gara-gara neuteupeue meunan, watèe neuwoe blang neulewat, neukalon tanoh leukiet meutumpôk ateueh jalan. Ingat neuh, takot-takot ureueng likot droeneuh han jiyue tanoh leukiet nyan. Ipeuék ban Honda keunan, meusireuek Honda, reubah Honda, patah droe. Neuputa Honda, sa, bisa neupeudong Honda, neucok tanoh leukiet nyan, ya, ya, neupinah. Kasat droeneuh mangat bèk membahayakan ureueng likot. Nyan kasat. Nyan droeneuh pinah tanoh leukiet nyan, nyoe buet gét. Na pahala? Tapi keudi teungoh meuhé, na pahala? Na, na. Kiban? Na pahala. Na geusyaratkan pinah duroe bak jalan beusuci daripada haid dan nifas? Na geusyarat? Hana. Karena kasat droeneuh bunoe mangat beumanfaat bèk bahaya ureueng laén, neutreun neupinah tanoh leukiet nyan walau jilbab di ateueh bahu, walau droeneuh abang neuluweue puntông, neupinah nyan tanoh leukiet nyan keu jalan, teutap nyan berpahala. Pakon? Karena buet nyang tapeubuet lé geutanyoe adalah untuk bermanfaat terhadap ureueng ramé. Nyan, hai mi, hai ayah, wahai para pemuda sekalian. Maka, berpolitik yang sesuai dengan Islam itu adalah berfaedah. Dalam kitab Ihya meunoe neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Ya. Watèe na neupeukheun neupeugah saboh pertanyaan, neujaweueb pertanyaan nyan. Iban jaweueb, "Fa'lam annallaha qad akhraja Adama alaihissalam minat turab, wa akhraja dzurriyyatahu min sulalatin wa min ma'in dafiq." Hingga akhirnya, maka ketahui olehmu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mengeluarkan, artinya menciptakan Nabi Adam alaihissalam dari tanah. Dan Allah menciptakan zuriat-zuriatnya Adam min sulalatin, daripada inti sari tanah, wa min ma'in dafiq, dan daripada air mani. Kemudian dia neupeugah zuriat, neusimpankan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam sulbi kaum laki-laki. Zuriat Nabi Adam nyan neusimpan di dalam sulbi kaum laki-laki. Tsumma akhraja minal aslab ilal arham. Neupeuteubiet zuriat Nabi Adam nyan dari sulbi kaum laki-laki ke rahim para perempuan. Kemudian ke alam dunia. Kemudian ke alam barzakh. kemudian ke mahsyar, kemudian ke syurga atau ke neraka. Wa hadza mabda'uhum, wa hadza ghayatuhum, wa hadhihi manaziluhum. Ini adalah permulaannya manusia, dan ini adalah ujung-ujungnya manusia, dan ini adalah manzilah-manzilah umat manusia. Dalam kitab nyang laén geukheun deungon As-Safarus Sittah, perantauan yang enam. Geutanyoe na nam boh perjalanan nyan. Tabeurangkat pat thon dari sulbi ureuëng chik agam, sulbi ayah. Dumna treb geutanyoe dalam sulbi hana tateupeue. Dari sulbi ayah tabeurangkat u rahim ma. Teumpat nyang keudua, rahim. Dumna treb geutanyoe dalam rahim, leubeh kureueng 9 buleuen. Na nyang 9 buleuen, na nyang sikureueng leubeh bacut, na nyang lapan, na nyang 7 buleuen, alias prematur. Dari rahim neupinah lé Allah Subhanahu wa Taala perantauan kita yang ketiga ke alam dunia. Dumna treb geutanyoe di alam dunia, ila ajalin musamma, hingga waktu yang sudah ditentukan, ajal tiba. Na nyang sibuleuen, sithon, 10 thon, 100 thon, macam-macam. Watée ka na geutanyoe nyang ka trok ajal, dari dunia hon pinah lé Allah. U arat. Arat itu adalah, apa kheun, u kubur atau kheun alam barzakh. Dumna treb geutanyoe dalam kubur sampai dunia nyoe kiamat. Nyang keujeuet mi dan ayah, ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe nyang na di dalam kubu, nyang meularat udeb di dalam kubu, naudzubillah, geumeudoa geuhnyan beubagaih kiamat. Geutanyoe nyang udeb dan doa beutreb. Ureuëng nyang ka maté, nyang meularat lam kubu, geumeudoa beubagaih kiamat. Pakon beubagaih kiamat? Mangat ék sidang dulu. Ha, lheueh ék sidang peugah teuma, hai ka na putusan inan. Dumna treb tanyoe lapor keu, peue keu syurga atau neuraka. Meunyoe tamong neuraka, kamoe duek thon. Até kamoe duek thon, kamoe jan teubiet. Ka na pat preh. Tapi meunyoe lam kubu sabe-sabe nyan hana pat preh pajan teubiet neuraka. Lagée ureuëng idrop iba bak poh. Trok bak poh keunan na nyang meukilah aneuk jaroe, na nyang meukilah igoe, na nyang teulheueh igoe. Mangka geumeudoa lé ureuëng inan bak poh, pakon limpahkan keu peungadilan nyoe keudeh, nyoe keudroe keudeh ka taék sidang nyoe 10 thon, ka 10 thon, trok keudeh ka aman. Ka taduek lam peunjara sithon, ka jeuet tamileung hana treb lé. Siuroe ka taduek meuseu kan? Ya. Taduek sithon lam peunjara hana treb lé, 9 thon treuk. Ka siuroe lam peunjara, jatah nyoe 10 thon, hana treb lé, tinggai 9 thon 359 uroe treuk. Ka na pat tamileung. Begitulah perbandingannya ureuëng nyang na di dalam alam barzakh. Apalagi kuburannya adalah hufratun min hufarin niran. Kuburan geuhnyan lubang neraka. Meularat. Tapi meunyoe ureuëng nyang kuburan geuhnyan lubang syurga, keubun syurga, hawa geuh kiamat, hawa geuh pakon? Karena geuhnyan hawa menikmati nikmatnya syurga. Karena nyang na inan di lam kubu, bila kuburan geuhnyan keubun daripada keubun syurga, dari kubu geuhnyan teuhah pintoe keudeh dalam syurga. Dinginnya syurga masuk ke kuburannya. Wewangian yang ada dalam syurga masuk dalam kuburannya. Dia berada di dalam alam barzakh itu adalah transit untuk menuju syurga. Dang-dang tamong syurga, duek dalam kubu siat. Hawa geuhnyan beutamong dalam syurga biet-biet, geuharab cit beubagaih kiamat. Watée nanggroe ka kiamat, donya nyoe ka kiamat, neupinah geutanyoe lé Allah u arat, u mahsyar. Peubuet u mahsyar untuk mempertanggungjawabkan segala apa yang sudah kita lakukan. Ada perbuatan yang dilakukan oleh tangan, Na perbuatan nyang dilakukan lé gaki geutanyoe, neulakée pertanggungjawaban lé. Ada kedipan yang dilakukan oleh mata, dimohon pertanggungjawaban. Ada kata yang didengar oleh telinga, geulakée pertanggungjawaban. Ada satu kalimat yang diucapkan oleh lidah, juga diminta pertanggungjawaban. Gerakan geutanyoe manusia nyang waras, gerakan geutanyoe manusia nyang akil balek di dalam udeb nyoe, tidak ada yang gratis, tidak ada yang tidak diminta pertanggungjawaban. Mandum lakée pertanggungjawaban. Nyan u mahsyar. Dari mahsyar, woelah u gampông maséng-maséng. Tah gampông syurga dan neuraka. Gampông ureuëng mukmin adalah syurga. Gampông ureuëng kafé, ureuëng-ureuëng nyang maksiat adalah neuraka. Bahasa Tu'en, berangkat dari sulbi ayah geutanyoe maséng-maséng. Mudah-mudahan geutanyoe ban bandum nyang na di sinoe menuju syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Na ureuëng geubeurangkat dari sulbiah menuju ke neuraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan bagi ureuëng kafé dan ureuëng-ureuëng maksiat. Jadi, nyoe geutanyoe sedang dalam perantauan. Wahai para pemuda, kita sedang berada di tengah-tengah perjalanan. Wa khalaqad dunya zadan lil ma'ad liyatanawalu ma yasluhu litazawwud. Nyang mantong iya ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan dunia ini sebagai bekalan supaya bisa menyampaikan kita ke negeri akhirat. Liyatanawalu ma yasluhu litazawwud, supaya manusia ini mengambil sesuatu yang pantas untuk dijadikan sebagai bekalan. Neupeugah donya nyoe lé Allah mangat tacok teuh-teuh nyang jeuet keu beukalan dalam rangka perjalanan ke akhirat. Yang bukan bekalan, jangan sibukkan diri. Contoh, geutanyoe dari Mane tabeurangkat keudeh u Banda Aceh. Kadang-kadang isaré tapiôh siat. Nyan saré nyan geukheun deungon manzilah. Meunurot keujeuet, "Wa hadhihi manaziluhum," ini adalah manzilah-manzilah umat manusia. Apa itu manzilah? Manzilah dalam istilah ilmu akhlak atau ilmu tasawuf adalah sesuatu yang mesti disinggah, tempat yang mesti disinggah, walau kadang-kadang tidak diperintahkan untuk disinggah. Contoh, na ulama nyang geubri manzilah dalam suluk. Manzilah dalam suluk, perjalanan rohani untuk menuju kedekatan dengan Allah Subhanahu wa Taala, na ulama nyang geubri salah satu daripada manzilah adalah kesedihan. Arti jih peue? Ureuëng teutap geusinggah, teutap seudeh. Ureuëng nyang suluk nyan teutap seudeh. Lagée geutanyoe nyang jak beuet nyan, teutap na kesedihan. Padahal kesedihan itu adalah sesuatu yang dinafikan atau yang dilarang. Dalam Al-Quran, kesedihan itu adalah dua macam. Kalau bukan dinafikan, pasti dilarang. Tidak ada yang diperintahkan. Hana geupeurintah geutanyoe lé Allah untuk bersedih, tidak. Tapi berarti neutham. La takhaf wa la tahzan. Jangan kamu takut dan jangan kamu bersedih. Neutham kesedihan. La yahzunka qauluhum. Muhammad, tidak membuat sedih akan engkau oleh perkataan mereka, orang-orang kafir. Tidak membuat sedih akan engkau. Artinya apa? Sedih itu dinafikan. Hana sedih. Yang kedua, sedih nyan peue? Dilarang. Tapi bak ureuëng nyang suluk, kesedihan itu mesti terjadi. Kenapa? Karena yang membuat kita sedih itu adalah syaitan. Syaitan nyang peuseudeh ilée. Teuduek ilée lam dayah, weueh teuh. Teuingat keu mak di gampông. Sang-sang cukup sayang keu mak. Hawa teuh talakée idin, siat neubi idin, siat gurée. Padub uroe, meuteuminggu, peubuet, teuingat that keu mak teuh. Dudoe ka iklik-klik, geubi idin lé teungku. Até trok u rumoh peubuet. Peue jak urot-urot mak, goe. Jak bantu mak ijak u blang, goe. Jak bantu mak iseumeurah, goe. Jak bantu mak jaga adék, goe. Jak bantu mak ibak dapu, goe. Udah sibuet jih. Hah? Putra nyang meupeuleueh nyan? HP kan? Até dayah geudeh that. Teuingat keu mak, teuingat keu ureueng chik. Sang-sang kan ineuk jak bantu mak, ya be. Até kayue i dayah sakai peugah nyoe mak seulama lôn nyoe i rumoh meuduek keu lôn. Nyak-nyak jeuet lôn dimong sang-sang. Padahai até trok u rumoh gadoh ngon HP. Sedih. Siapa yang membuat sedih itu? Syaitan. Kenapa syaitan membuat kita sedih? Karena biasanya ureueng watée ka sedih terhenti daripada perjalanannya. Ureueng sulok meunyoe ka sedih terhenti daripada suloknya. Ureueng nyang beuribadat watée ka sedih terhenti daripada ibadatnya. Ureueng nyang teungoh ta'allum meucari ilmu watée gobnyan ka sedih terhenti daripada pencarian ilmunya. Ya, nyan salah satu rukun deungon manzilah. Peue manzilah? Tempat singgah sementara. Geutanyoe dari Mane tabeurangkat tajak u Medan, tajak u Banda Aceh. Kadang-kadang trok u Sarée tapiôh siat, nyan Sarée nyan geukheun manzilah. Tempat istirahat sementara. Keupeue tapiôh nyan? Untuk, ya, menghilangkan letih, menghilangkan penat, ya, minum, ya, seteguk air, makan sesuap makanan, menghilangkan kantuk. Watée lheueh nyan tabeurangkat lom. Nyoe meunan po. Nyoe. Nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh, Mami. Watée droeneuh dari Mane neujak keudeh u Banda Aceh, na neumé kasô? Na. Na mé kompor? Hana kan? Hana. Até neupiôh nyan Sarée, na neuéh? Na neumagun nyan Sarée? Hana. Pakon hana tamé kasô u Sarée? Karena tateupeue di Sarée nyan teumpat singgah. Tujuan kita adalah Banda Aceh. Meunan cit geutanyoe ma, singgah di Subi, singgah di rahim mak, singgah di alam dunia, singgah di alam barzakh, singgah di mahsyar. Itu adalah tempat singgahan. Tempat tujuan geutanyoe teuh syurga mudah-mudahan. Tempat tujuan manusia itu syurga dan neraka. Maka geupeugöt donya lé Allah nyoe mangat tacok sesuatu nyang patôt untuk jeuet keu beukalan. Idroe di rumoh na bungong cukup meuhai. Peue brat meuhai bungong. Até neujak u Banda Aceh na neumé bungong nyan? Na. Hana. Pakon hana tamé bungong? Karena bungong yang indah dan mahal itu adalah bukan bekalan dalam perjalanan Banda Aceh. Nyoe na. I kamoe nyang agam-agam lagée nyan cit. I rumoh i kamoe na cicém pala rimueng. Murai. Cukup lagak i musu. Teungoh i musu aneuk miet, teungoh iklik aneuk miet, i musu cicém pala rimueng nyan. Tuwoe teuka aneuk miet klik, teuingat keu su jih. Cukup lagak su. Bulée cukup lagak. Tanyoe nyang agam-agam teuh jak u Banda Aceh, nyan cicém pala rimueng nyan na mé u Banda Aceh? Na mé nyan? Hana. Kenapa? Karena cicém pala rimueng itu bukan bekalan menuju Banda Aceh. Liyatanawalu ma yasluhu litazawwud. Supaya manusia mengambil sesuatu yang pantas dijadikan sebagai bekal. Peugah lom sambung lé Imam Al-Ghazali, "Falau tanawaluha bil adli lan qata'atil khusumat wa ta'attalal fuqaha." Maka jikalau seandainya manusia ini mengambil, mengkonsumsi dunia ini dengan keadilan, pasti tidak ada pertengkaran dalam kehidupan, dan pasti para ulama itu akan nganggur dan istirahat. Seandai jih manusia nyoe geucok dunia nyoe deungon keadilan, hana paké lam gampông, hana paké pribadi ngon pribadi, hana paké dalam keluarga, hana paké dalam gampông, hana paké di ateueh rhueng dunia. Seandai jih ureuëng geupeusaho dunia nyoe deungon keadilan. Nyoe teukeudi ureuëng tuha hana gét deungoe, droen para santriwan santriwati wajéb deungoe beugét, nyoe keuneuk beugét. Ya, ngon muho teukeudi. Ka. Putra mana adil? Ingat mangat mudah ingat nyoe. Adil nyan lawan jih zalim. Zalim. Ilanya. Zalim na dua macam. Na zalim droe keu droe, na zalim keu gob. Zalim keu droe, zalim keu gob. Bandua nyan terlarang. Jangan menzalimi diri sendiri, jangan menzalimi ureuëng nyang laén. Dan contoh ureuëng ilanya droe keudroe. Ureuëng hana geuseumayang. Nak nyoe ilanya droe keudroe, ya? Nyoe. Geutiek droe geulam ageue. Ureuëng hana puasa, hana boh jakeuet, ureuëng tidak melakukan yang wajib-wajib, termasuk ureuëng tidak mau mencari ilmu fardu ain. Ureuëng han geutem mita ilmu fardu ain, nyan adalah ureuëng zalim keudroe, geuilanya droe keudroe. Nyoe nyang na inoe malam nyoe, nyoe geutanyoe nyang na inoe, nyoe insya Allah 90% na jak beuet nyoe. Nyoe kan? Nyoe. Nam jampu sidroe-droe nyang na jak beuet. Meunyoe hana jak beuet, nyan hana ilôn yakin lôn. Droe hana jak keunoe nyoe. Nyang meunan nyoe. Nyoe kan? Nyoe. Hana mungken ureuëng nyang hana pernah jak beuet, jak bak dakwah mungken. Kecuali, nasib kecuali. Pun tak peugah kecuali nyan, mah, dia macam tu. Meunyoe ureuëng droe meuninggai meusigoe, na yôn. Na yôn. Nyoe meuninggai meusigoe na yôn. Hana. Peue yôn memang sigoe jeuet keu burông. Nyang yôn meuninggai sigoe, sidroe-droe gob jeuet keu burông dan nyang udeb kan. Nah, meuninggai sigoe, memang jeuet keu burông nyoe. Meusti sigoe meuninggai. Meunyoe nyoe saboh gampông. Nam lé gampông nyan. Uroe malam. Uri nyan, uri nyan. Uroe, uroe. Ya, uroe, uroe, uroe gini. Meusti uroe Jumat. Nyoe droe saboh gampông. Beuet di gampông droe uroe Jumat. Malam nyoe meuninggai dulu. Nyan na meu-40 Jumat ukeue nyang gohlom na ureuëng beuet. Nyoe kan? Nyoe, nyoe na? Nyoe hai ni. Oh, neupeugah droe. Hai, até hana lé kamoe, ka meuninggai kamoe, ka na ureuëng laén. Ureuëng laén ureuëng nyoe hana, hana jak. Ya kan? Ya, dah tabujuk lé gobnyan, tamé breueh. Ya, tamé péng jut nyoe ka, nyak beuet nyoe, na beuet nyoe ureuëng beuet hana lé nyoe sa. Sudah geujaweueb lé ureuëng nyan, "Hai, kok beuet, pakon? Oh, nyang ka peuet bina ureuëng beuet maté meusigoe nyoe." Ya kan? Ya. Jadi karena na tajak beuet, maka itu. Hana mencari ilmu fardu ain adalah zalim terhadap diri sendiri. Zalim keu gob, zalim keu gob, ka biasa ka tatu'oh. Kadang-kadang na perbuatan geutanyoe nyang zalim, tapi hana tanggap zalim. Kadang-kadang. Contoh, aneuk miet awai jam jih. Nyoe meunyoe kon lôn peugah, lôn teurimong gurèe-gurèe laén. Hana meusti that nyoe lôn peugah. Aneuk miet awai jak u meuseujid. Sabab jih mantong aneuk miet. Mantong ban-ban jak u meuseujid. Ayah jih ureueng ka trép. Ka biasa jak u meuseujid, jak teukeulap-keulap. Ya. Nyang ladôm hana jak lé ka tuha, bak ka lheueh jak teuh muda ureueng sigoe-goe. Aneuk miet kareuna jih ban mantong, awai jak u meuseujid. Idong laju bak saf peurtama. Idong laju bak saf peurtama. Ilikot nyan trok ureueng chik. Geukheun aneuk miet. Keudeh. Likot. Mungken bahasa ureueng awai kheun anak-anak keubinis nyang lheueh lam meuseujid phon bayi. Aneuk miet, keudeh. Keudeh likot. Na zalim nyan bak geutanyoe nyan. Wah. Ci tanyong lom bak bit lé. Aneuk miet awai ijak, idong bak saf nyang peurtama. Tacok lé ureueng tuha, tapeugésé bak saf keudua. Zalim. Pakon? Watèe ureueng ka awai ijak, teumasok aneuk miet awai ijak ka icok teumpat bak saf nyang peurtama. Nyan teumpat nyang idong jih, nyan hak jih. Hak jih nyan. Watèe tapeugésé jih ho laén, nyan geutanyoe ka tarampas hak aneuk miet. Basa agama geukheun deungon ghasab. Ghasab, merampas. Merampas dalam pandangan ilmu fikih tidak mesti dirampas untuk memiliki. Tidak mesti yang dirampas itu harta. Tidak mesti yang dirampas itu konkret. Tapi termasuk yang dirampas itu adalah hak. Nyan geutanyoe zalim. Oh, meunyoe tapeudong aneuk miet bak saf nyang peurtama, teungku, kasoe. Ho kasoe idong bak saf peurtama, ngon idong sabe aneuk miet likot. Ho kasoe? Kasoe likot kan? Kasoe idong sabe aneuk miet. Nyang sabe aneuk miet idéh nyan nyang rayeuk bacut, muphom pura takbir. Allahu Akbar. Kai takbir aneuk miet cék sabe jih. Cok gitu. Ini yang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ini yang baca Bismillahirrahmanirrahim. Cok gitu lo omong ya. Udah ibadah ini yang, ayo pak semayang, limunan jalan semayang. Ya kan? Salah nyang bu. Atra nyang salah nyang ka biasa nyan bèk tanggap beutôi. Aneuk miet ka idong bak saf peurtama, idong ju, jak geutanyoe ureueng chik, dan sampai jih. Aneuk miet sampai geutanyoe sah seumayang tu. Maka sah. Ladôm gara ureueng chik sampéng ka sah. Nyan aneuk miet sah, nyan ureueng chik ladôm sah. Man teupèh gaki geutanyoe ngon aneuk miet jeuet. Ka peugah jeuet man teupèh. Peue aneuk miet nyan asèe. Peue aneuk miet nyan bui. Peue aneuk miet nyan najih. Nyang han jeuet. Nyan tindih. Igilho tapak geutanyoe lé tapak aneuk miet. Tapak aneuk miet di ateueh tapak geutanyoe, nyan nyang han jeuet. Teupèh tapak geutanyoe ngon tapak aneuk miet, Hana peue-peue. Meunyoe meugilah, hanjeuet, pakon hanjeuet? Sabab bak aneuk miet agam nyang gohlom geusunat, na najih. Bak meuligoe bak. Até gilhée geutanyoe sama deungon geukheun geutanyoe meunanggung najis. Teupèh tapak jih ngon tapak geutanyoe hana geukheun meunanggung najis. Dan peusan lôn keupada ayah nyang muda-muda nyang mantong na nèk cém-cém, watèe neubak aneuk miet nyan neupeurunoe seumayang. Droeneuh neujak bak Jumat, neumè aneuk miet, neupeudong jih lam péng nyan. Oh, meunyoe ureueng laén ya ka aneuk miet droeneuh, neudong droeneuh bak binéh, neupeudong aneuk miet droeneuh bak binéh bintéh, rot wie aneuk miet droeneuh, di ateueh sampéng aneuk, neudong droeneuh. Kadang na ureueng chik ya keu aneuk miet. Nyan meunyoe neupeudong aneuk miet lam kawan ureueng chik, neupeudong di sampéng droeneuh ayah, nyan beutôi-beutôi droeneuh ka neupeurunoe seumayang. Neupeurunoe seumbahyang beujamaah di masjid. Meunyoe neuba neupeudong idéh likot, nyan neupeurunoe jak masjid. Nah, atau jak meurunoe karu masjid. Satu sisi hana masalah sih sebenarnya. Aneuk miet grop-grop lam masjid nyan peureulèe. Cukôp ya, teungoh aneuk miet nyan hana grop-grop lé masjid. Nyoe geutanyoe nyang agam-agam nyang jak bak traweh uroe nyoe, kon nyoe peureulèe nyang geuba-ba lé ma atau cèt-cèt nyan. Nyoe, nyoe, nyoe. Ci survei sigoe, ya, ureueng nyang jak-jak meuseujid uroe nyoe, jak meunan traweh uroe nyoe. Aci tanyong bak ureueng nyan, "Idon beureuh jih bang ateueh buet-buet na tom geuba lé mak neuh keunoe u meuseujid jak meunan traweh, na geuba meulasah jak meunan traweh?" Pasti jaweueb nyan. Gara-gara kayém geujak watèe u buet-buet, maka jeuet keu tabiat ateueh rayeuk geudeungoe sendiri. Nyoe aneuk miet uroe nyoe ka jareueng geujak meuseujid, lé-lé ngon HP. Takot ateueh rayeuk aneuk miet nyan teungoh hana soe jak lé u masjid, hana soe jak lé u meunasah. Maka meunyoe jameun beureuh jih teungku, ureueng-ureueng nyang awai, até lheueh seumayang nyan kadang-kadang geupeulalè ngon meuseujid. Na nyang até lheueh seumayang kadang-kadang geubagi-bagi kueh keu aneuk miet meuseujid. Keupeue? Supaya aneuk miet nyan bri meu'en meuseujid. Supaya aneuk miet nyan beuteutarék até jih u masjid. Supaya watèe rayeuk jih cit singoh itamong di dalam seorang pemuda yang qalbun mu'allaqun bil masjid. Pemuda yang atenya tersangkut paut dengan masjid. Putra nyang lôn peugah ulôn, tapeugèsè aneuk miet bak teumpat idong nyang kana nyan teumasok zalim. Tapi tanyoe nyang kadang-kadang hana tanggap atau hana teupeue zalim. Saboh macam. Saboh macam teuk, na ureueng awai jak meuseujid, geuleueng musala. Geuteubiet siat, geujak u mon. Seumbahyang dalam kamat. Trok geutanyoe, taleueng musala geutanyoe bak teumpat musala geuh nyan. Cok musala geuh nyan, geupinah. Na nyang pinah dua macam. Na nyang ureueng pakai luweue bajèe oblok. Geucok musala gob nyan geulipat, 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 geucok sat, geupeuduek u likot. Sidroe ureueng teuk meuija keurong, atau meujubah, meujanggot, meusurban. Geucok musala nyan, sat, geukiih naki. Na ureueng geunonton. Iban mumpung janggot nyan. Hana adab sagai. Gasa that jeuet. Teugong keureubeuen. Naki geupinah dala gob. Ya bang jih walaupun gobnyan luweue li bajèe oblong, tapi sangat sopan, geulipat, geupeuduek bacut-bacut gitu. Nyan nyang beutôi nyang beutôi. Nyang pinah ngon aki, pinah ngon jaroe, atau beutôi bandua? Nyang beutôi, pinah ngon jaroe. Nyang pinah ngon aki, salah. Hana adab. Nyang pinah ngon jaroe, Meunyoe gadôh musala gob, wajéb bayeue. Nyang pinah ngaji, geurôn ngaji, meunyoe gadôh musala gob, hana payah bayeue. Idon galak bayeue ata gob atau galak hana bayeue? Galak hana bayeue. Nyang pinah ngon jaroe tidak, bukan, takheun tidak berilmu, artinya punya resiko. Nyang pinah ngon gaki karena mangat bèk roh lam tanggong jaweueb gobnyan, geuteupeue gobnyan na ileumèe meunan, maka geupinah ngon gaki supaya tidak masuk dalam tanggung jawabnya. Ureueng nyang pinah ngon jaroe bunoe wajéb geubayeue. Pakon wajéb geubayeue bila gadôh? Karena ka itamong dalam tanggung jawab gobnyan. Nyang pinah ngon gaki meuileumèe, nyang pinah ngon jaroe tidak berilmu. Geukalon lé ureueng nyang awam bunoe, nyang berilmu geuanggap gasa, nyang tidak berilmu geuanggap sopan. Ya kan? Ya. Nyan zalim. Merampas hak orang lain. Na sidroe kak leumui silop gobnyan 30. Sidroe kak teuk leumui tapak gobnyan 40. Karena geujak toe keunan siat, geusôk silop nyang 30. Tapak 40 ikak nyan. Geusôk silop gob nyang leumui 30. Até geuculok aki gobnyan walaupun hana habéh geuculok, bak ujong geuculok. Meu-a-a imoe silop. Geukalon lé ureueng po silop, seunang até peue han? Na seunang até? Ha, nyan watèe hana seunang até ureueng po silop, zalim. Hana idin ureueng po silop, nyan geukheun deungon zalim. Ladôm ureueng hana geuanggap nyan zalim, hana geupeu. Na sidroe ibu jak bloe silop barô. Silop meuhai. Pat jak bloe? Bak toko 35. Silop meuhai geubloe bak toko 35. Lagak silop. Reuncana gobnyan uroe Rabu nyoe jak beuet. Malam beuklam, silop bak kirieng. Karab teungeut geutingat geuh. Takot-takot itu ujeuen geuh. Silop barô i luwa. Geuteubiet u luwa, geujak cok silop, geutamong dalam. Nyan ban geujaga, bèk bulut. Uroe Rabu jak bak beuet ngon silop barô meuhai. Geupeuduek lah meuklèe situ. Na mawa teungoh duduek inan balèe, geujak u mon. Geukalon silop nyan meuklèe, geutôk jak. Trok keudéh u mon ban saboh geuhah. Na seunang até ibu nyang po silop? Ha, nyan geukheun deungon zalim. Lawan daripada zalim pun adil, tidak menzalimi diri sendiri, tidak menzalimi orang lain. Seandainya manusia itaho dunia nyoe dengan cara keadilan, lanqata'atil khusumat, nah, tidak ada pertengkaran. Ulama pun hana hék untuk ijtihad, wa ta'attalal fuqaha. Walakinnahum tanawaluha bisyahwat. Tetapi manusia nyoe mengambil dunia ini dengan keinginan-keinginan, peutrok. Yang penting heuet gobnyan peutrok, masalah gob meulanya hana urusan. Yang penting kaméng gobnyan peutrok, masalah asam gob ipajoh, hai lam pih. Nak na ureueng nyan kan? Geupeugah lé ureueng po asam, "Kak, kak, kaméng droeneuh ipajoh asam lôn." Geujaweueb lé kak po kaméng, "Kaméng nyan sigoe-goe geutanyoe maséh. Awai ka asam janjang." Tujuan lé ureueng po asam geupeugah bak kak kaméng nyoe, ka hana geubayeue mangat geujaga bèk tamong lé ukeue. Tapi até geujaweueb lé kak kaméng, meutamah sakét ureueng po asam. Nyan gara-gara nyan terjadilah pertengkaran-pertengkaran. Fatawalladat minhal khusumat, maka lahirlah pertengkaran-pertengkaran. Famassatil hajatu ila sultan, maka sangat butuhlah kepada seorang pemimpin. Kenapa kita butuh seorang pemimpin? Karena manusia ini bertengkar, yang membuati kepada perkelahian, membuati kepada pembunuhan, membuati kepada peperangan. Famassatil hajatu ila sultan, maka butuhlah kepada seorang pemimpin. Lam gampông beuna keuchik, lam dusun beuna kepala dusun. Pakon manusia bunoe pake? Pakon manusia pake? Bak ikutok hun. Wahtaja sultanu ila qanunin yasusuhum bih. Dan berhajatlah seorang pemimpin kepada kanun yang akan memimpin umat manusia dengan kanun tersebut. Fal alim, apa kan? Fal faqihu huwal alim bi qanunis siyasah. Maka ulama fikih adalah orang yang mengerti dengan kanun kepemimpinan. Meunyoe taterjemahkan siasat, kanun nyang bahasa Arab lagèe kanun nyang bahasa Aceh. Siasat na iterjemahkan dengan kepemimpinan, na iterjemahkan dengan politik. Politik atau makna apa? Ulama fikih adalah orang yang mengerti dengan kanun politik atau kanun kepemimpinan. Nyan, inan tanyoe santri-santri, teungku-teungku, garis bawahi lagèe nyan. Nan deungoe keunan? Teungku nan deungoe keunan? Nah, garis bawahi lagèe nyan. Fal faqihu huwal alim bi qanuni siyasah. Maka ulama fikih adalah orang yang mengerti dengan kanun kepemimpinan dan kanun politik. Nyan ban. Ipeugah lé ureueng. Ulama kufur berpolitik, ulama hana mengerti politik, agama hana urusan dengan politik, nyan ureueng peugah. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, ulama adalah orang yang mengerti kanun politik, mengerti kanun pimpinan. Ipeugah-peugah lé ureueng, ulama hana muphom politik, neupatéh ureueng-ureueng atau neupatéh Imam Ghazali? Patéh Imam Ghazali, patéh orang-orang. Patéh Imam Al-Ghazali, patéh kitab, patéh ureueng jih. Patéh kitab. Nyan ban. Jadi, yang mengerti politik adalah ulama. Mengerti untuk mensiasati makhluk siapa? Ulama. Nyang keujeuet ureueng watèe ka jipake hase peugah lé ureueng nyoe, hase peugah lé ureueng jih, hase peugah lé dusun, hôi bak Teungku Imum. Jipeugah bak Teungku Imum. Lheueh peugah lé Teungku Imum keu hase, hase peugah. Na teungku balai pengajian nyang lam gampông nyan. Hôi teungku nyan. Keu teungku balai pengajian nyan keu hase peugah keu ureueng. Hôi pimpinan dayah. Maka karena mengerti jalan takdir makhluk. Maka nyan inan bak watèe nyan Teungku Imam Al-Ghazali neumeusumpah. Peue neumeusumpah? "Wala umri innahu muta'allaqun aidan biddin, lakin la binafsih, bal biwasitati dunya, fa inna dunya mazra'atul akhirah." Neumeusumpah Imam Al-Ghazali. Demi umurku aku bersumpah, sesungguhnya kepemimpinan Itu berkaitan pula dengan agama, akan tetapi bukan dengan sendirinya, tetapi dengan perantaraan dunia. Fa inna dunya mazra'atul akhirah. Karena sesungguhnya dunia itu adalah tempat bercocok tanam untuk hari akhirat. Nyan nyang keudua, ingat nyan. Wahai para santriwan, para santriwati, wahai para gurée-gurée, wahai para tokoh-tokoh, ingat haba nyoe nyang keudua. Imam Al-Ghazali meusumpah kepemimpinan berkaitan dengan agama. Kepemimpinan dalam nanggroe demokrasi adalah lewat jalur politik, sama dengan politik itu berkaitan dengan agama. Soe Imam Ghazali? Imam Al-Ghazali adalah salah sidroe daripada imam geutanyoe di dalam mazhab tasawuf. Geutanyoe bermazhab tasawuf dengan pimpinan Syekh Junaid Al-Baghdadi, Syekh Imam Al-Ghazali, Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili. Imam Al-Ghazali adalah arif billah. Imam Al-Ghazali adalah waliyun min auliyaillah. Imam Ghazali nyan aulia, ya bahasa. Imam Ghazali mengatakan, ulama adalah orang yang mengerti dengan kepemimpinan. Imam Al-Ghazali yang bersumpah bahwa politik itu berkaitan dengan agama. Nyang peugah hana muphom soe cit, ureuëng-ureuëng liberal, ureuëng-ureuëng sekuler. Nyang peugah agama hana urusan ngon politik, soe? Ureuëng sekuler. Na nyang peugah, Teungku, tanyoe bék ka urusan politik, tanyoe tabeuet taseumeubeuet mantong. Sekuler cit nyan, sekuler, sekuler aliran kanan. Na dua macam jih, na sekuler kanan, na sekuler kiri. Hana peue taharap perbaikan di dalam nanggroe, hana peue taharap nanggroe nyang gét, bumoe nyang gét, apabila tidak melalui jalur kepemimpinan. Maka neukheun, ya, bak ujong-ujong. Fad dinu aslun. Wa sultanu harisun. Wa ma la asla lahu famahdumun, wa ma la harisa lahu fadhai'un. Maka agama itu adalah pondasi. Pemimpin itu adalah penjaga. Sesuatu yang tidak ada pondasi dipastikan hancur. Sesuatu yang tidak ada penjaga dipastikan hilang. Segala sesuatu yang geutanyoe peubuet, geutanyoe ureuëng Islam, harus berpondasikan agama. Tajak u blang pondasi jih agama. Nyang jeuet lam agama tapeubuet, nyang han jeuet lam agama bék. Tajak u keubon pondasi jih agama. Tajak u kantô pondasi jih agama. Tajak u keudè, tajak meukat pondasi jih agama. Nyang jeuet bak agama peubuet, nyang jeuet bak agama tinggai. Sesuatu yang hana berpondasikan agama dipastikan hancur. Pasti hancur. Cepat atau lambat dipastikan hancur. Mi dan ayah, para pemuda, generasi-generasi bangsa ke depan. Meunyoe tabaca dalam sejarah, sejarah Islam tempo dulu, nanggroe-nanggroe Islam nyan jaya. Negara superpower pertama sekali adalah Turki. Nyan negara nyang pertama, lumboi sa di dunia. Gohlom na Eropa watée nyan, gohlom na Barat. Nyang paleng kuat di dunia adalah Turki. Khilafah Utsmaniyah Turki. Aceh, Kerajaan Aceh Darussalam. Kureueng teuingat lôn tuan. Meunyoe kon lumboi peuet teukuat di dunia, pasti lumboi limong. Nyang jelas, Kerajaan Aceh Darussalam itamong di dalam salah satu lima negara superpower. Meunyoe Aceh lumboi peuet, na laén nyang lumboi limong. Nyang lumboi sa keuh nanggroe Turki. Nyan, hai nyan. Wahai ureuëng-ureuëng nanggroe, wahai para pejabat-pejabat nanggroe, khususnya Aceh, dengarkan ini. Uroe nyoe thon, peukheun, buleuen 4, tanggal padum? 14. 14 April 2024. Turki, negara Islam pertama terkuat di dunia, runtuh. Meunyoe hana salah lôn tuan, tanggal 22 buleuen 4 thon 1924. Meunyoe nyoe bak tanggal 22 runtuh, sama deungon tanggal 22 buleuen 4 nyoe geunap keuhancuran Islam 100 thon. Geunap 100 thon, ureuëng Islam ibarat aneuëk manok icok ma jih lé keueng. Geunap 100 thon, umat Islam tertindas di bawah tapak kaki orang-orang Yahudi. Buleuen 4 nyoe. Janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada tiap 100 tahun, Allah Subhanahu wa Ta'ala neukirém mujaddid, orang yang memperbaharui, baik di dalam kehidupan agama maupun dalam kehidupan dunia. Maka, mi dan ayah, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, Palestina beumeurdeka. Bék trok thon 2027. Dalam thon 2024 nyoe tameudoa bak Allah, Palestina nyang beumeurdeka. Sesuai dengan geunapnya 100 thon kehancuran Islam. Apabila Palestina merdeka, maka di situ akan menjadi pusat kebangkitan Islam. Mi dan ayah, para pemuda sekalian, Palestina, hubungan geutanyoe dengan Palestina bukan hanya karena sama-sama Islam, ke. Leubeh daripadanya, Palestina nyan adalah buminya para nabi-nabi. Palestina nyan teumpat transit Nabi watée neujak Isra Mi'raj dari Makkah, neutransit di Madinah, dari Madinah baru neumi'raj. Di Palestina, Nabi neuimami para nabi-nabi nyang laén. Di Palestina na masjid peukheun Zulkiblatain, masjid dua boh kiblat di bumi Palestina. Pakon dua boh kiblat? Nabi teungoh neuseumayang neuhadap Baitul Maqdis. Nabi neuseumayang neuhadap Baitul Maqdis. Teungoh Nabi neuseumayang, malaikat Jibril neutreun, neupeurintah bak Nabi hadap Ka'bah. Maka Nabi teungoh neuseumayang neuhadap Baitul Maqdis, neuputa neuhadap Ka'bah. Geukheun treuk dua boh kiblat, masjid dua boh kiblat. Puta masjid dua boh kiblat, dalam masjid nyan Nabi neuseumbahyang saboh seumbahyang, tapi seumbahyang nyan dua boh kiblat. Nabi Lut diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ho neuplueng? U Palestina. Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud, Nabi Sulaiman. Raja donya soe? Nabi Sulaiman, eh? Nyoe, mi, na tinggai. Nabi Sulaiman. Raja donya. Daud atau Sulaiman? Sulaiman. Neupimpin donya, Istana pat? Palestina. Nabi Isa alaihissalam dilahirkan di bumi Palestina dari seorang gadis yang masih muda, tanpa ayah, lahir Nabi Isa. Sayyidatina Maryam, ibunda Nabiullah Isa, lheueh melahirkan. Biasa manusia lheueh melahirkan dalam keadaan sangat lemah, tapi Maryam mampu menggoyang-goyangkan bak kurma. Itu adalah sebuah kejadian yang menyalahi adat. Dan di Palestina, sahabat Nabi 5000 droe syahid di Palestina. Maka bumi Palestina nyan dikatakan dengan bumi para syuhada. Ureuëng Aceh geupeugah, padub thon konflik, 30 ribée meuninggai ureuëng. Di Palestina, 7 buleuen 11, 7 buleuen 12, 7 buleuen 1, buleuen 2, buleuen 3, 7 buleuen 4, 6 buleuen geuprang, 30 ribée syahid. Aneuk miet, ya, masya Allah. Ureuëng inong hamil, iplah pruet, itarek aneuk u luwa di hadapan suami, dinonton oleh kakak-kakaknya, kemudian dibunuh. Bermacam-macam dia. Sementara ada negara-negara Islam yang masih diam. Kenapa diam? Ya, meunyoe lôn kaitkan dulu. Ini adalah karena salah berpolitik. Dalam kitab Al-Ahkamus Sultaniyah, Imam Al-Mawardi neutuléh, "Al-imamatul maudu'atu li siyasatid dunya, li harasatid din wa siyasatid dunya." Al-imamatul maudu'atu li harasatid din wa siyasatid dunya. Kepemimpinan politik itu dijadikan untuk memelihara agama dan untuk memimpin dunia. Tujuan berpolitik adalah untuk pelihara agama dan untuk atur kehidupan dunia yang lebih baik. Seandainya negara-negara Islam di dunia ini berpolitik sebagaimana tujuan yang tertulis dalam kitab Al-Ahkamus Sultaniyah, maka Palestina tidak seperti hari ini. Bayangkan, kalau Arab Saudi atau negara-negara pengekspor minyak diboikot, diembargo minyeuk, hana kirém minyeuk keu Israel, mampu ipo, sahabat? Seandai jih nanggroe Islam pengekspor gas hana geubi gas Israel, mampu i depo keu na, i mabut ni bahasa jih. Na minyeuk nanggroe Israel ban banyoe, tapi di minyeuk neusimpan lé Allah Subhanahu wa Taala dalam bumoe ureuëng Islam. Ikheun mantong lé nanggroe Islam, meunyoe han ka peumeurdeka Palestina, minyeuk bak ma teuh talakée. Amerika nyan payah ilieh mai. Meunyoe ureuëng Islam geuembargo minyeuk, Amerika nyan payah ilieh mai. Iyak mai kai tugas keu pesawat. Keu minyeuk Islam. Tapi ini tidak terbuka pada umat Islam. Hana teuhah ata nyan pada umat Islam. Meunyoe baroe jih jameun hana meunan teungku. Nyang keujeuet Turki adalah superpower pertama. Pemberontak bagi jameun kau awak. Hancur Khilafah Utsmaniyah. Siapa yang menghancurkan? Mustafa Kamal, Yahudi Donama, melalui pemberontakan-pemberontakan yang dibiayai oleh Inggris, nanggroe Arab berbrontak, watée nyan hancurlah Turki. Maka ureuëng Islam sampai uroe nyoe karab geunap 100 thon lagée aneuk manok icok mai lé kleueng. Nyoe tanyoe beutateupeue aneuk-aneuk muda, ureueng generasi agama, generasi bangsa ke depan, bangkit, berpikir benar, berpolitik benar, supaya umat Islam kuat keulayi. Nyan lagèe nyan nanggroe Bode Jameun. Dudoe hancô mantong. 30 boh daulah Islamiyah hancur. Pakon hancur? Karena politik bukan lagi untuk menjaga agama dan bukan untuk memimpin dunia. 30 boh daulah Islamiyah hancur. Até tapeuriksa alasan jih sama. Termasuk Aceh Darussalam. Kuat Kerajaan Aceh Darussalam masa Sultan Iskandar Muda. Pakon? Karena agama. Karena agama. Sultan geujaga agama, kekuasaan geujaga agama. Karena kekuasaan geujaga agama, agama kuat. Watèe agama kuat, ahli agama juga memperkuat kekuasaan. Maka leupeue, apabila sultan hana lé berfungsi untuk menjaga, peue nyang harus dijaga lé sultan? Semua segala sesuatu yang dijaga oleh syariat, itulah tugas sultan untuk dijaga. Agama hadir untuk jaga nyawöng. Sultan harus geujaga nyawöng rakyat. Agama hadir untuk geujaga harta. Maka geupeugöt hukuman poh jaroe. Meunyoe uroe nyoe peugöt hukuman penjara. Maka selamatlah harta. Harta rakyat harus dijaga oleh pemimpin. Agama hadir untuk menjaga wibawa. Maka na had tudoh. Apabila na ureueng icok itudoh gob, kon berdasarkan bukti, meunyoe na saksi hana geukheun tudoh. Karena hana leungkap saksi, geukheun tudoh. Ya, dicok had tudoh. Pakon geupeugah had tudoh dalam agama? Untuk menjaga wibawa rakyat, umat. Agama hadir untuk menjaga akal. Maka geujilét ureueng nyang jieb arak, ureueng nyang merusakkan akal, geudenda. Selamatlah akal. Apabila akal nyoe hana dijaga lé pemimpin, ureueng mabök, imabök, laju peue keu mabök dengan minuman keras atau mabök sabe dan segala macam, maka akal rakyat akan hilang. Agama hadir untuk menjaga keturunan, maka ada denda kepada ureueng nyang meuzina. Karena meunyoe hana icok denda kepada ureueng meuzina, keturunan han seulamat. Nyang keujeuet meunyoe peue kheun poliandri. Meunyoe ureueng agam sidroe ureueng agam le peurumoh ikheun poligami. Meunyoe ureueng inong sidroe lakoe geule ikheun poliandri. Ya? Nyan poliandri keuh? Ya. Poligami. Poli itu ya pukul. Gami nyan game. Pukul game. Poliandri, untuk memukul harus antri. Sidroe ureueng inong na dua lakoe. Sidroe ureueng inong dua lakoe. Nyan bèk neupiké hana jadi ah. Nyan bak gob ka dum, bak geutanyoe ka na. Sidroe ureueng inong dua lakoe. Apa saat sidroe? Apa saat sidroe? Lahé aneuk saboh. Soe aneuk nyan? Lakoe keudua, Sa'ad kan? Sa'id. Lahé aneuk saboh. Aneuk apa Sa'ad atau aneuk apa Sa'id? Hana turi kan? Taneuk peugah aneuk apa Sa'ad, Apa Said na geuwoe keunan. Taneuk peugah aneuk Apa Said, Apa Su'ud na jatah nyan. Hana jeulaih keuturonan. Maka agama menjaga keturunan, mengharamkan zina, memberi denda kepada para pelaku zina. Segala sesuatu yang dijaga oleh syariat itu harus dijaga oleh sultan, harus dijaga oleh pemimpin. Wa ma la harisa lahu fadai'un. Sesuatu yang tidak ada penjaga dipastikan hilang. Akai hana soe jaga, gadôh. Harta hana soe jaga, gadôh. Wibawa hana soe jaga, gadôh. Keturunan hana soe jaga, gadôh. Sesuatu yang tidak ada pondasi dipastikan hancur. Masa Sultan Iskandar Muda, sultan geupeukong agama, agama kong peukong sultan. Ad-dinu yuqawimul muluk, al-muluk yuqawimud din. Sultan memperkuat agama, agama memperkuat sultan. Arti jih peue? Ahli agama geupeukong sultan, karena sultan geupeukong agama. Nyoe Aceh goe jih jameun. Dudoe, reuloh, anco, anco, anco. Sultan hana lé geujaga agama, ahli agama hana lé geupeukong sultan. Tinggallah Aceh provinsi dari salah satu daripada 33 provinsi Indonesia. Nyang keujeuet nyang hawa teuh, wahai bansa Aceh, nyang hawa teuh antara keukuatan nanggroe deungon keukuatan ulama beumeusapat. Tidak ada negeri yang kuat apabila tidak bersatu kekuatan negeri dan kekuatan agama. Tapi setiap nanggroe yang bersatu kekuatan negeri dan kekuatan agama, nyan banmandum nanggroe nyan adalah nanggroe nyang kuat. Meunyoe han, anco. Nyan ban. Budak lagèe nyan neuboh kak. Sabon nyoe peue? Lifebuoy. Ya. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, bak geutanyoe meunurot. Barang-barang nyang kirém péng keu Yahudi hareuem lom. Nyan keu lé awak nyoe boikot. Beko. Hareuem lom. Kentucky nyang manok teucrôh nyan. Bui kheun KFC? Bui kheun nyan kan? Nyan, manok icôh lé KFC nyan, nyan hareuem bloe. Neubloe mantong manok nyang icôh lé ureueng manè. Icôh lé ureueng meunumpang, keunan nyang bak arak tu nyan kon KFC nyan. Nyan mantong neubloe. Manok ka pasti, manok udép isie, cara isie ka pasti beutôi, cara imeusuci ka beutôi imeusuci. Meusé tabloe sie manok bak ureueng hana jeulaih, bak ureueng hana agama, takot bangke beutôi. Na manok bunoe maté, ineuk sie, ka maté bunoe. Icok jroh ju, ka jroh, di teuh peugah mangat that manok awaknyan jroh. Tuhan mangat mana dia thèe baju bangke. Kadang hana beutôi sie. Kadang hana beutôi bak imeusuci. Meunyoe bangke manok, meunyoe hana beutôi sie, bangke, beutôi sie, hana beutôi imeusuci, najih. Hukôm bajôh najih, hareuem peue sunat? Meusé manok nyan sie hana suci, hana suci. Na saban ngon bajôh èk leumo? Saban. Saban. Meunyoe na bajôh nyan atra nyang najih kiban, hukôm jih hareuem. Meunyoe makanan geutanyoe hareuem kiban, neupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram fan An-naru aula bih. Atau kullu lahmin nabata minas suhti fannaru aula bih. Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, nyan leubeh aula kepada neraka. Tapajoh makanan hareuem nyan kadang na nyang jeuet keu asoe teumi. Hai abang, hai tokoe-tokoe, hai bapak-bapak. Kadang na nyang jeuet keu asoe teuh, asoe nyang jeuet bak makanan nyang hareuem leubeh aula keu neuraka. Makanan nyang hareuem nyang tapajoh nyan kadang-kadang na nyang jeuet keu darah. Darah nyan diolah, na nyang jeuet keu mani. Mani nyan diolah, na nyang jeuet keu aneuk teuh. Pati meunyoe aneuk geutanyoe jeuet bak mani nyang beusumber daripada makanan haram. Daging mantong teubuat daripada makanan haram, neuraka leubeh aula. Apalagi dari ujong ôk sampai ujong gaki teubuat daripada makanan nyang haram. Bèk neubloe inan, bèk meu nyoe ureueng Aceh. Ureueng Aceh memang ureueng teulat kaya. Hana sie pajoh manok nyang icok lé ureueng gampông droe, beumanok idéh bak kape sie nyan. Nyan ruti nyan peue kheun McDonald nyan. Cam-cam ikheun tanyoe McDonald, na ureueng kheun McDonald, ikheun lé awak Malaysia McDonald, macam dulu bah. Nyan kan kueh boh lu nyan nyang saban geupeugöt lé Nek Lima. Cuman boh lu awak nyoe göt umum. Göt beujeuet. Meuhai pulau. Até tawoe nyan ibi keureutah nyan saboh seunang, até geutijik McDonald. Meuteumé, meuteumé McDonald. Meuteumé nyoe jai that pèk. Boh. Lagèe pat ya, ya beutem kawén jih sana. Ibi meunikah pat i luwa nanggroe, i meukawen aneuk, ibloe jet pribadi. Geulinyueng anteng-anteng peurumoh 100 juta, bajèe 40 juta, peue han 40 juta amat, timah apa jok? 271 triliun korupsi. Nyan ka peugah-peugah dot. Tai lembu. Bèk meunan nyan po. Nyoe budak bèk neubloe, budak nyang kirém pèng keudéh Yahudi. Unilever nyan bèk bloe. Na beungèh lé ureueng nyan. Ie Aqua bèk lé bloe. MUI Indonesia geupeuhareuem. Tabloe ie Aqua ratusan takirém pèng keudéh Yahudi. Neubloe budak, neubloe sabon, neubloe Rinso, neubloe nyang peue kan alat pembersih nyang na kirém pèng keudéh Yahudi. 200 inoe neukirém 300 idéh, 100 inoe 50 idéh. Até neusapat idong sibuleuen na neukirém pèng keudéh 150 ribèe. Neupeugah keudéh bak setan Yahudi. Neupeugah bapak Yahudi. Neupeumeu'ah lom beuh, kali nyoe nyang ék lôn bi pèng keudroe 150 ribèe neubloe, neubudé dudoe na nyang meurumpok niat timbak miet Palestina. Jeuet keu nyang na dua. Ka utak. Bèk sunggoh meunan. Uroe nyan nyang sang ka bekot, bekot mandum nyan ka hana, ka hana bekot lé. Nyungsep ekonomi Yahudi watèe bekot lé umat Islam uroe nyan nyungsep 11%. Sampai uroe nyoe mantong kafé di donya uroe nyoe teungku dibekot produk Yahudi. Kiban cara ureueng Islam meu. Meuteumé ilôn hana boh-boh nyan kan budak nyan. Asai. Beurangkapeue jeuet. Projek nyan mak-mak geutanyoe nyang droe ureueng tari, karena tari mak jameun. Nyan mak nyan nyang teupeu boh budak nyan. Pipa. Saboh sak alah lhèe cok. Meulimong na teuingat jiboh kan? Oh, meugeutang ureueng bak nyan. Alami. Budak pipa, oh, cuba kai tari ureueng. Bukti jih peue aneuk kai tari ureueng. Kurang agam nyan boh budak pipa nyoe. Lôn naroh. Cok budak pipa nyan boh. Lheueh boh cok ija ayah lôn hap. Ngon meuri putéh ucu. Nyan dong boh nyoe. Meunyo jeuet bak lakoe hana boh budak, hana payah nak bloe dari budak nyan hai. Jih na nyang payah nyak lé. Tanyong ayah, tanyong ayah-ayah mungken lôn hana lôn budak dia. Nyan jeuet peue jeuet. Geukeureuen nyan. Aneh. Ureueng nyang balong mungken hana lôn budak ayah jih. Meunyoe balong ureueng nyan. Aku dah kon aku peureulèe bèk kamoe. Cukup jai lé pangkai budak. Ya kan? Budak, li, gila. Woi lom nyang gèt-gèt nyan. Meuseujid bak ureueng agam meunan, oh. Dan boh. Atau buat ureueng agam, jeuet. Até tajak u luwa bèk taboh. Até taduek inoe rumoh mantong boh. Kamu tahu ya? Di malam na taboh budak. Na, kilah na jaweueb, na jaweueb na. Bajèe meuhai na tamusok deungon cat. Daster. Meunyoe nyang hak droe teori nyan, geuseumeung cat nyan cok budak boh. Nyan ayah nyan gampông. Cok budak boh, cok li boh, cok silak boh, cok bajèe nyang meulipat jih soe. Jak-jak lam rumoh. Nyan nyang hak droe. Meuseuen neujak u luwa neuboh budak. Nyan keu soe? Keu soe? Jaweueb macam-macam. Meunyoe neuboh budak nyan kareuna gob, buka kitab atau hadis-hadis yang berbicara tentang nyan, salah satu jih kitab Uqudul Lujain. Aneuk dara, ureueng nyang mantong dara-dara, pakat beuet kitab Uqudul Lujain. Ureueng inong geuteubiet geupakèk budak, geupakèk ceulak, geumeuhiah-hiah, geumeulagak-lagak, geupakèk minyeuk prèng. 500 meter lewat gobnyan, mantong tinggai bhèe minyeuk prèng meupuah-puah inoe likot. Nyan sikalon kiban peugah lé Nabi. Ya, lam hadis nyan. Oh, ilôn hana kuboh budak kan malèe ayah nyak, akhé tanyong bak ayah nyak. Ayah nyoe lôn lôn jak bak pista hana lôn boh budak na malèe. Nyan langsong jaweueb lé ayah, bak lôn leubeh paih na kaboh budak. Pertama, pangkai hemat, nyang keudua hana ikeureuléng lé gob. Nyo kan? Ya. Nyan, nyang lôn peugah tu, nyan tanyoe teumasok huköm. Nyoe nyang meunyaku jih atra Yahudi nyoe bèk bloe. Yahudi nyan penguasa ekonomi. Israel nyan penguasa dunia. Politik atra jih. Pendidikan atra jih, ekonomi atra jih, demografi atra jih. Geutanyoe ureueng Islam, kali hanco nyan. Nyoe tameudoa lheueh geunap hanco 100 thon nyoe, meudoa beubangkét lé. Meunyoe merdeka Palestina nyan, Islam bangkét. Meunyoe ureueng Islam, negara Islam kompak geuprang Palestina, ibantu lé Amerika, iprang nanggroe Islam, maka akan terjadi perang dunia nyang keulhèe, nyang ya hawa dilée. Nanggroe nyoe prang jih, nanggroe jih prang jih, seurang keunoe, seurang keudéh, nyan baru hawa dilée. Keumah ma Yahudi. Nyan. Ilôn ureueng nyan, kotek di rumah nyoe, nyoe, kaya sabon. Bak kantin lôn sabon Yahudi tu. Nyoe pakai sabon. Igoe, kotek dekat ngon jaga. Hana pakai Pepsodent, Ciptadent. Nyang ngarang, thok-thok ié pui keu tangke u, thok-thok tangke u cilok arang nyan, mupreu igoe. Sayang lôn nyan aneuk lôn glah lhèe tadi. Ijo ié, mantong sisa barang bak kantin. Santai. Engka lé lôn, ha, boh. Ié Yahudi nyan hana. Bèk rôh kah ilée ureueng Palestina. Nyoe tu jih. Pam tiep lam tong brôk. Sayang nyoe cit bukan dia, jih pih ka tahu. Jih jih ureueng nyang keuneuk dia, dia. Ata ka kabloe nyoe. Nyoe limah jih bloe-bloe ni. Kantin hareuem puwoe ata Yahudi keunoe. Meunan lôn peugah. Meunyoe seluruh masyarakat dunia uroe nyoe nyang dong blah Yahudi hanya 12 boh negara. Nyang laén kafé dan Islam sampai uroe nyoe unjuk rasa, "Free, free Palestine. Free, free Palestine." Ureueng nyang luweue puntông. Ureueng inong hana pakai jilbab, unjuk rasa Palestina merdeka. Kenapa? Karena baru kali ini mereka tahu bahwa genosid yang terjadi di Palestina nyan adalah poh diek di Palestina. Kon prang. Meunyoe muprang, teuntra ngon teuntra. Meunyoe teuntra ngon miet nyan geukheun poh biek. Maka donya uroe nyoe teungku nyan adalah peue kheun pembunuhan massal terhadap masyarakat dan anak-anak Palestina. Maka seluruh nanggroe, kecuali 12 boh nanggroe, bandum menginginkan Palestina merdeka. Nyan nyang ka lheueh bloe, jih dilèe babeh. Nya. Deh nyan bèk bloe. Nya, cocok meunan kah? Nya. Neukalon, neutanyong bak ureueng mantri. Nyan na nyang peue kheun TikTok nyan. Kenduri, teuh-teuh barang nyang atra Yahudi nyan. Lam nyan lam rumoh geutanyoe cukôp le barang Yahudi nyan. Alat seumeurah geutanyoe nyan cukôp le, mainan aneuk-aneuk geutanyoe cukôp le kan. Dari Yahudi nyan. Nah, maka uroe nyoe nyang atra nyan tameudoa. Di masjid sunat. Ya, masjid nyang na jamaah leubeh-leubeh uroe Jumat. Baca kunut nazilah. Setiap musibah yang terjadi terhadap umat Islam, sunat baca kunut nazilah. Baca doa untuk Palestin. Nanti Allahumma ksyif anna wa an jami'il muslimin minal bala wa ma tuqin minal bala ma la yakshifuhu illa ghairuk. Ma la yakshifuhu, nyang hana lôn lindong, nyang hana soe buka atra nyan melainkan Droe, ya Allah. Allahumma izzal Islam wal muslimin. Wa azilla syirka wal musyrikin, wa dammir a'da'ad-din. Allahumma hfazil Masjidal Aqsa minal Yahudil haqidin. Ya Allah, peliharakan Masjidil Aqsa daripada Yahudi-Yahudi yang dengki. Allahumma a'idil Masjidal Aqsa ila rihabil muslimin. Ya Allah, kembalikan Masjidil Aqsa ke pangkuan umat Islam. Allahumma wa tahhiril Masjidal Aqsa minal Yahudil ghasibin. Ya Allah, sucikan Masjidil Aqsa itu daripada orang-orang Yahudi perampas. Allahumma alaika bihim. Ya Allah, di ateueh droe, ya Allah, dengan mereka itu orang-orang Yahudi. Artinya, neupeularat, ya Allah, ureueng Yahudi nyan. Fa innahum la yu'jizunaka. Karena Yahudi itu tidak sanggup melemahkan engkau, ya Rasulullah. Ya Qawi, ya Matin. Wahai Allah yang Maha Kuat. Wahai Allah yang Maha Perkasa. Ihzimil Yahuda. Hancurkan, goyangkan orang-orang Yahudi. Wa zalzilhum, dan goyangkan mereka. Nyan doa. Allahumma, ya Allah, ya Tuhanku, bila na ureueng nyang bermaksud Islam, wa man arada bil Islam wal muslimin bisu'in, fasyghilhu fi nafsih. Bila ada orang yang bermaksud jahat terhadap Islam dan umat Islam, sibukkan dengan diri. Dan jadikan pengaturan yang dilakukan oleh mereka itu adalah sebagai penghancuran. Allahumma ansurna wal muslimin wal mustad'afin wal mujahidin fi Palestin. Ya Allah, bantu kami. Ya Allah, bantu umat Islam. Ya Allah, bantu orang-orang yang dianiaya. Ya Allah, bantu para mujahidin di negeri Palestin. Nyan baca lam kunut. Ya, meunyoe hana gét jeuet yue tuléh bak gurée-gurée. Seutôt atra nyan tuléh. Sunat kunut suboh, luhô sunat baca kunut, asa sunat baca kunut, mugreb sunat, isya sunat. Apalagi uroe Jumat teungoh uroe ramé-ramé. Harus tameudoa Palestina nyan beumerdeka. Nyan meunyoe atra nyan ka gét, meunyoe peundidikan ureuëng ka gét, nyan adalah gét nanggroe. Meunyoe nanggroe ka gét, pasti itimoh tumbuh-tumbuhan nyang gét. Nyang teuh, wal baladut thayyibu, bumi nyang subur. Apa yang dimaksudkan dengan bumi yang subur? Adalah até. Até nyang gét akan itimoh buet-buet nyang gét. Até nyang brok akan jitimoh buet-buet nyang brok. Até manusia ibarat daripada bumi nyang subur dan bumi gersang. Bumi nyang subur tati aneuk campli itimoh imuboh. Bumoe nyang gersang, nyang meuaneuk batée meucaleueng, tacok aneuk campli tapula, tahiro sadoh deungon gét, tapi teutap jih irak iré. Artinya, até manusia nyoe dua macam. Até ureuëng mukmin, até ureuëng kafé. Até ureuëng mukmin ibarat daripada bumoe nyang subur. Até ureuëng kafé ibarat daripada bumoe nyang gersang. Até ureuëng mukmin akan tumbuh nur, akan tumbuh ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Até ureuëng kafé han tem timoh nur, tidak ada tempat untuk nur, tidak ada tempat untuk ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe tapeureulée lé tanyoe beugét, maka peugétlah até. Ngon peue tapeugét até? Deungon ilmu fikih, mangat sah ibadat. Deungon ilmu tauhid, mangat sah iktikad. Deungon ilmu akhlak, ya, mangat seulamat ibadat. Geukheun ilmu akhlak nyan adalah ilmu tasawuf. Mangat gét akhlak, mangat seulamat ibadat, hana ria, hana teukabô, hana sombong, hana dengki, óh lheueh nyan hana fitnah, hana caci maki, dan segala macam, maka selamatlah ibadat geutanyoe watée uroe akhirat. Apabila seorang suami ingin istrinya baik, maka perbaiki istrinya dengan ilmu lhée macam. Apabila seorang ayah menginginkan anak-anaknya baik, maka perbaiki anaknya dengan ilmu nyang lhée macam. Apabila tokoh-tokoh ingin masyarakatnya baik, maka perbaiki masyarakatnya dengan ilmu lhée macam. Maka karena nyan mi dan ayah, para pemuda dan para remaja sekalian, wahai ureuëng-ureuëng nanggroe, aci tiga, tarobah pemikiran bangsa Aceh nyoe kepada yang lebih baik. Aci tarombak pendidikan Aceh nyoe. Uroe nyoe nyang peukheun partai nyang paleng kuat inoe di Aceh adalah PA, 20 boh kursi di DPR. Jumlah parlok inoe di Aceh kali nyoe thon 2024 hanya 25 boh. 25 boh kursi. Jumlah kursi di DPRA padum? 81. Hawa lôn, hawa geutanyoe mandum, talumpoe lé geutanyoe. Partai lokal di Aceh, di Banda Aceh nyan, beuna 45 boh. Beuna 45 boh. Mangat leubeh 50 persen. Aci sigoe lheueh nyan, aci pike nyan, pendidikan bansa Aceh, bék lé pendidikan Belanda keubah. Nyoe teupeugah tanyoe ata jameun nyoe na ureuëng beungéh keu lôn teupeugah bék. Beungéh keu. Tapi nyang tanyoe payah rombak, meusti pike siat ilée pelajaran sikula bak nyoe. Nyoe kan kupeugét droe guru. Kan kupeugét droe ibu. Kan kupeugét droe kepala pendidikan. Geutanyoe bansa Aceh na hak untuk tarombak pendidikan. Kita punya kekhususan. Punya otonomi khusus. Sebelum otonomi khusus, kita duluan punya keistimewaan. Istimewa adat, istimewa pendidikan, istimewa agama. Keistimewaan ini tidak kita gunakan. Jogja pakai keistimewaan. Jogja hana piléh gubernur, kesultanan mantong berlaku. Keraton mantong udép. Geutanyoe meunyoe tapakai tingkat keistimewaan mantong, keistimewaan pendidikan, jeuet pendidikan bansa Aceh nyoe beda ngon pendidikan nyang laén. Mantong gak pendidikan jameun nyoe. Jameun na PMP, Pendidikan Moral Pancasila. Uroe nyoe na PMP ya? Hana. Jameun lam PMP nyan na pendidikan moral, baik, moral nyan akhlak. Buat jameun bacut. Uroe nyoe geutanyoe meuseu takeuneuk rombak nyan jeuet, jeuet. 2013, hana tapeugah-peugah apa lam peuraton. Sabab watée masa zikir, Zaini dan Muzakir na reuncana mengislamisasi pendidikan. Maka lôn watée nyan lôn kampanye dalam dakwah nyan peue kheun pendidikan, peue kheun rombak format atau sistem pendidikan khususnya kepada geutanyoe bansa Aceh. Mangat gét deungon lagée nyan. Nyoe kalon nibak agok. Na aneuk miet SMP, aneuk miet SMA nyang ka imé-mé peudeueng bak jalan. Ipeugah di Aceh Utara na korban, dong na keu. Ipeugah na korban. Ijiniek ureueng nyan na ikut muak saboh. Aneuk miet ruta SMP jak bak jalan nyan teungoh malam-malam nyan. Peudeueng ôn-ôn nyoe sigoe. Ihu ata seupal cring, ipeupa pun. Mangat iteupeu gob jih mé peudeueng, ôn-ôn nyoe seupal peudeueng. Mereka berada di bangku SMP, ada yang berada di bangku SMA. Bukankah mereka itu orang-orang yang berada di lembaga pendidikan? Bukankah kita menganggap dan meyakini bahwa SMP, SMA itu lembaga pendidikan? Tapi kok bisa output daripada lembaga itu tidak melahirkan anak-anak yang terdidik? Ada takheun lembaga pendidikan nyang inan na pendidik, ada gurunya. Ada anak didik, siswanya. Ada bahan didikan, kurikulum. Kurikulum saat mubah-ubah lé nyoe deungon nyoe. 99 rubah kurikulum. 2004 na rubah kurikulum. Óh lheueh nyan 2009 na rubah kurikulum. Nyoe ka meurubah lom kurikulum. Geutanyoe bansa Aceh, wahai para parlemen yang ada di DPRA, apakah anda dari Parnas, leubeh-leubeh droe saudara-saudara aduen-aduen dari partai PA, dari partai lokal, mari tanyoe aci pike siat keu bansa. Wali boleh jameun geupeugah peujuangan, geuneuk peuseulamat bansa donya dan akhirat, geuneuk peumeurdeka bansa donya dan akhirat. Uroe nyoe taci peumeurdeka akhirat bansa teuh. Tapi pendidikan nyang memadai keu aneuk geutanyoe di rumoh sikula, nyang mengajar guru di rumoh sikula, hana rôh ureueng laén. Tapi tapeugah format, tapeugah sistem uroe nyoe, supaya aneuk geutanyoe tamat SMA, aneuk geutanyoe nyan beuseuleusai ileumèe fardhu ain, aneuk geutanyoe nyan beuna skill, deungon ileumèe bak sikula nyan beujeuet menghasilkan uang, supaya generasi bansa Aceh jadi generasi-generasi yang produktif, generasi yang bisa menghasilkan, bukan generasi yang konsumtif, jak lakèe buet bak gob, jak mita péng bak gob, bèk nyan generasi bansa Aceh. Beugenerasi yang mampu menghasilkan dan beujeuet kepada generasi-generasi yang berakhlak. Hana laén cara, bang. Wahai para pejabat-pejabat, wahai Bapak Gubernur, wahai pejabat Aceh, wahai para DPR, DPR yang ada di Aceh, tidak ada lain cara untuk menyelamatkan generasi Aceh selain daripada pendidikan. Pendidikan yang kita maksud adalah pendidikan agama. Aci mupakat juga tanyoe. Meunyoe mupakat, ata nyoe gampang. Keukuatan na bak droe, talakèe cara bak para ulama. Maka sekali lagi, lewat media nyoe, hana khusus kepada ureueng deungoe nyoe, termasuk para pemirsa nyang na bak media sosial. Mari kita kuatkan Aceh, yaitu dengan gabungnya kekuatan nanggroe dan kekuatan para ulama. Mari ciptakan sebuah situasi di Aceh, sebuah pendidikan di Aceh yang mampu menyelamatkan bangsa Aceh. Meunyoe nyan ék tapeugah, wahai aduen-aduen, wahai bapak-bapak, generasi Aceh nyoe hanya menunggu 3 tahun. 3 thon meugantoe generasi, ka rôh dalam generasi pendidikan. Droeneuh hana lé bak DPRA, neuwoe dalam kubu. Droeneuh hana lé cit keu peujabat Aceh. Droeneuh hana cit lé keu peujabat kabupaten, neuwoe lam kubu. Tapi pahala nyan mengalir keu droeneuh. Pakon? Karena roh droeneuh menciptakan, karena roh droeneuh peuseulamat bansa Aceh di akhirat. Kalaupun kita tidak sanggup menyelamatkan dunia, tetapi kita akan sanggup menyelamatkan mereka di akhirat, yaitu lewat pendidikan. Neuci bayang siat mi dan ayah, meunyoe seandai jih inoe di Aceh nyoe na aturan, aneuk geutanyoe glah 3 SD beujeuet Quran bak SD. Aneuk geutanyoe glah 6 SD beukasah seumayang. Aneuk geutanyoe SMP beukaimeurunoe ileumèe tauhid nyang meumadai, ileumèe akhlak, óh lheueh nyan peue kheun ileumèe fikih. Tamat SMA dipastikan aneuk geutanyoe ileumèe tauhid fardhu ain selesai, fikih fardhu ain selesai, óh lheueh nyan ileumèe akhlak fardhu ain selesai. Imeurunoe pelajaran nyang wajéb ujian nasional mantong. Nyang wajéb pelajaran ilmu ayat pun nyang ikot ujian nasional. Aléh nam boh pelajaran nyan mantong bunoe ileumèe sikula. Nyang laén teutap tapeurunoe ileumèe fardhu ain. Óh lheueh nyan tapeurunoe skill kepada generasi-generasi kita ini. Hanya nyang tabu adalah bak aneuk miet nyang teungoh jak sikula uroe nyoe. Bila uroe nyoe beurlaku kanun nyan, na aneuk miet jitamong SD, langsung jipeurunoe Quran bak SD. Bandum aneuk ureueng Aceh ijak sikula SD, tapi hana mandum aneuk ureueng Aceh ijak bak TPA. Meunyoe na undang-undang, aneuk miet glah SD beujeuet baca Quran, kon nyoe mi ubena aneuk ureueng Aceh jeuet baca Quran. Nyoe kan? Pasti nyoe. Meusigoe mi meurunoe bahasa Indonesia, ibu. Soe tukang peurunoe, ibu? Bahan tapeugöt buku. Takalon akademisi, takalon tokoh-tokoh agama di kalangan dayah, dari doktor, nyang doktor, ureueng dayah nyang doktor, karamé gabong, cok buku fikih. Kitab fikih, dipeugöt beujeuet keu buku. Buku fikih. Deungon bahasa nyang mudah geupeurunoe lé ibu, deungon bahasa nyang mudah geupeurunoe lé bapak, deungon bahasa nyang mudah dideungoe, dipahami lé aneuk miet. Cok kitab tauhid, peugöt keu buku. Cok kitab tasawuf, peugöt keu buku. Meunurot glah, meunurot jenjang, meunurot nyang pendidikan. Hana treb, hana gampang, asal punya kemampuan. Maka tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang ka likot tanggal 14 baroesa ka lheueh. Nyoe keuh nyoe piléh peumimpin gubernur, piléh peumimpin bupati. Neupiléh nyang neukalon bermanfaat untuk agama. Neupiléh nyang layak piléh, bèk neupiléh gara-gara péng. Jadi piléh DPR baroesa na nyang cok péng? Na po. Nah. Nyan ka sép. Taubat bak Allah. Piléh peumimpin huköm jih wajéb. Dalam kitab Al-Iqtisad fi I'tiqad, "Fakana wujubu nasbil imam min daruriyati syar'i alladzi la sabila ila tarkih." Maka adalah kewajiban memilih pemimpin itu sebahagian daripada darurat yang tidak boleh tidak di dalam agama. Alladzi la sabila ila tarkih, tidak ada alasan untuk boleh ditinggalkan. Piléh keuchik wajéb jak bak TPS, piléh keuchik. Nyang hana neujak, dosa. Soe nyang tapiléh, nyang layak piléh. Dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad neupeugah secara global. Wa amma fi nafsih fa ayyakuna ahlan li tadbiril khalqi wa hamlihim ala marasyidihim. Syarat pada pribadi calon pemimpin adalah punya kemampuan untuk mengatur umat dan mendorong umat kepada tempat-tempat terpetunjuk. Wa dzalika bil ilmi, wa dzalika bil kifayah wal ilmi wal wara. Pertama dengan kecukupan dan dengan berilmu, ilmu agama beuna, ilmu dunia, beuna. Nyang keulhèe deungon wara'. Wara' itu adalah orang yang memastikan hartanya halal. Nyan meunyoe ureueng calon na lhèe boh syarat nyoe, na ileumèe bak geuhnyan, na keucukupan bak geuhnyan, na wara' bak geuhnyan, na keuadilan bak geuhnyan, nyan dari rumoh bak TPS wajéb jak, trok lam TPS wajéb top nyang na syarat nyan. Nyoe huköm. Teungku-teungku sekalian, nyoe huköm. Meunyoe dalam kitab Al-Ahkamus Sultaniyah rinci, rinci tugasan. Meunyoe hana tatop nyang na syarat nibak huköm, dosa. Ureueng hana syarat dicalonkan droe, dosa. Karena meunyoe jih jeuet eunteuk até geulantik, lantik nyan adalah berdosa. Sidroe calon saboh syarat, sidroe calon meusaboh kan syarat, wajéb piléh nyang saboh syarat. Dua droe calon meusidroe tan na syarat, sidroe pancuri, sidroe peurampok. Soe piléh? Calon keuchik dua droe, pancuri sidroe, peurampok sidroe, soe piléh? Bandua hana neupiléh. Bandua hana neupiléh, dosa. Pakon dosa? Fakana wujubu nasbil imam. Kewajiban memilih pemimpin. Hana neupiléh. Hana. Soe gèt pancuri ngon peurampok? Hana gèt sidroe? Hana. Ha. Pancuri ngon peurampok hana nyang gèt sidroe. Soe kureueng brôk peurampok ngon pancuri? Kureueng brôk. Soe brat brôk peurampok ngon pancuri? Peurampok hareuta icok, ureueng ipeumaté. Pancuri hareuta icok, ureueng meunyoe geureuhem iplueng. Soe brat brôk pancuri ngon peurampok? Brat brôk, lam kawan brôk-brôk, nyang kureueng brôk bacut, nyan kheueh geukheun gèt. Lam kawan brôk-brôk, nyang kureueng brôk bacut, nyan geukheun gèt. Istilah kitab, aqallu fisqan, nyang paleng dit pasék. Bandua pasék, nyang paleng dit pasék teuh, nyan wajéb. Dua-dua droe calon polisi, bandua peurampok. Soe piléh? Neukalon soe awai meurampok, soe teulat. Nyang sidroe bos peurampok, nyang sidroe aneuk buah. Bos peurampok 10 thôn ka meurampok, nyang sidroe teuk barô 3 thôn. Aqallu fisqan, nyang leubeh dit pasék nyang 3 thôn. Hana kupiléh meusidroe, han jeuet. Nanggroe yang tidak ada pemimpin lebih berbahaya ketimbang daripada nanggroe yang dipimpin oleh orang yang berbahaya. Gampông hana keuchik. Saboh teuk gampông na keuchik, tapi brôk bacut. Nyan soe gèt? Soe gèt? Gèt nyang na? Gèt nyang hana keuchik, gèt nyang na keuchik brôk. Gampông nyang hana keuchik, droen karu meunayah miet-miet, bak soe nak peugah? Hana nampak peugah kan? Hana nampak peugah kan? Ha. Ureueng teuga ijak u rumoh droen, icok kaméng droen, iba ju keudè. Meunyoe neulawan, itampan. Bak soe peugah? Hana peugah. Gampông saboh teuk pemimpin berbahaya, tapi na pemimpin. Droen karu ngon ayah miet-miet. Ayah miet-miet karu ngon droen. Jak lapor bak pak keuchik nyang brôk nyan. Geuteurimong peue han laporan nyan. Sabab brôk geuh nyan, geuh nyan bagian ata gob ata geuh nyan. Ya, tupông geuh nyan jeuet peugöt seng, jeuet peugöt keu keurupuk, seumén jeuet peugöt keu tupông. Nyang keunan lagèe brôk geuh. Tapi meunyoe na ureueng gampông paké kan teurimong teuh na laporan. Ya. Kaméng droen icok lé gob, nak peugah, "Pak Keuchik, Pak Keuchik, si bulan jéh ka icok kaméng lôn." "Pakon icok?" "Oh, mi, patôt mungken utang nyang ka tampa lôn." "Oh, ka beureh. Jawoe jih lom, teuk malam taproses." Walaupun keuchik nyan, seng gula geureupu kan? Ya kan? Ya, makanya lu hanjeuet golput. Nah, makanya nak hanjeuet, ya, hanjeuet golput. Nyan hai teungku sekalian, bak jaroe droe pemimpin, kepemimpinan ke depan. Bak jaroe tanyoe hai para pemuda, kepemimpinan ke depan. Maka berpikir cerdas dan benar. Jangan hanya berpikir cerdas tapi tidak benar. Berpikir cerdas dan benar. Benar tidak cerdas lebih baik ketimbang daripada cerdas tapi tidak benar. Sebagai kesimpulan, wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbih, walladzi khabutha la yakhruju illa nakida. Kadzalika nusarriful ayati liqaumin yasykurun. Até nyang gét akan lahé buet gét, até nyang brôk akan lahé buet brôk. Ngon peue tapeugét até ngon gét buet, heboh ileumé tauhid, fikih, dan tasawuf atau akhlak. Nah, sepakat untuk atra nyan, mari ayah nyang muda-muda, aneuk tamat SD, jok lam raya. Tamat SD, tamat SD. Nyang tamat SMP, Pak. Tamat SMP takot hase lé keudroe. Kana HP saboh-saboh. Aneuk nyan keulaih SD lakée HP kan. Na aneuk gohlom jak keulaih SD, HP lakée kan. Ulôn meunyoe ka jak keulaih SMP kana HP droe. Meunyoe ka meuikat ngon HP, meuikat ngon game, han ék lé jak keulaih. Ijazah SMP pat teungku lam dayah. Han ék kujok teungku bak SMP, dayah terpadu, han ék kujok. Hék that nyan, jak jok bak dayah nyang hana terpadu. Ijak dayah, ijak beuet tok, tapi na ijazah. Dayah nyang kana sistem muadalah. Muadalah, persamaan. Termasuk bak lôn ilée injinia, thôn nyang ka likot ka iteubiet SK nyan. Aneuk droen tamat di keulaih SD, ijak bak dayah, iduek 3 thôn, iteubiet ijazah seutingkat SMP. Iduek 6 thôn, iteubiet ijazah seutingkat SMA. Aneuk miet tamat SMP, ijak u dayah, iduek 3 thôn, iteubiet ijazah seutingkat SMA. I dayah peubuet, ibeuet tok. Na hék aneuk miet? Hana hék. Iék beuet poh 8. Dang-dang geuék teungku, na olah-olah inan bacut, na rilek bacut keumbali. Alèh nyan pun, itrön beuet poh 10, diistirahat. Iseumayang duha, diistirahat. Poh 12.30, beudôh. Atau ya, seumayang luhô. Lheueh seumayang luhô, ya, pajoh bu, poh 2 ék beuet. Dang-dang geuék teungku, na khém-khém ngon-ngon, rilek. Lheueh seumayang asa kheun. Na nyang jak magun, na nyang sipak bola tong. Macam-macam dunia. Rilek. Ôn teuk seumayang berjamaah, wirid. Lheueh seumayang poh 8, ék beuet. Poh 10, treun beuet, mulang siat, rilek. Singoh suboh beudôh lom. Na hék ulèe nyan? Hana hék. Na le abéh péng? Hana le. Iteubiet, sikula nyan, icok ijazah SMP nyan, nak tamong SMA u Medan. Iteurimong, iteurimong. Icok ijazah SMA lam dayah nyan, inak kuliah keudeh u Jawakarta. Iteurimong, iteurimong. Kenapa? Karena ijazah ini kon lagèe ijazah dayah Aceh awai. Nyan ijazah dayah awai di Aceh, beulaku di Aceh tok. Ya, calon keuchik lah, calon DPR, calon bupati. Ya, macam nak yak terima gantung itu. Nyoe ijazah yang dikeluarkan oleh Kementerian Agama. Tamat SD, aneuk jak kuliah. Ideh mita ijazah SMP, ideh mita ijazah SMA. Peue lom meunyoe takalon keuadaan uroe nyoe, ureueng geutanyoe nyang peunteng ijazah sagai tok. Nyoe carông-carông that, nyoe tokek teuh. Muphom nyoe boh. Inong nyoe carông-carông that nyoe tokek teuh. Carông, akai göt, buet göt, nyan nyang paling tokek. Kiban dit, meupaléng bacut. Nah, péng bujai, bunga pia sangén. Ya, insya Allah. Kan kau kan? Ya. Nyan tu nah. Nyan sebagai kesimpulan. Droe nyang tuha-tuha inong mak, keutamah ibadat, asai na pengajian, jak. Tanyoe nyang agak-agak, asai na pengajian, jak. Teungeut trok bak teumpat beuet, hana masalah. Nyang penting geutanyoe itamong dalam hadis Nabi, hadir di majelis ilmu. Mangat na pahala leubeh jai daripada 1000 rakaat seumayang sunat. Nyan sagai haba nyang na bak lôn tuan. Teukeudi neuanggap lé droe hana peunteng, tapi bak lôn haba nyan cukup peunteng. Ya, den bai droe hana peunteng sagai haba nyan. Bak lôn ubena haba nyang habéh peunteng nyan, nyan. Habéh peunteng. Na peunteng watée nyan. Ya, nyan keuh nyang peunteng. Ya. Maka, ya, nyang nyoe ileumèe nyoe, nyang terjemahan kitab nyang lôn baca, nyan pergunakan artinya, nyang hana muphom, tanyong-tanyong lom keulai, nyang peureulèe debat, debat lom keulai. Tapi, politik itu adalah bahagian daripada agama. Nyang ureueng geupeugah meuhai pajak, meulasah hai bak piléng, pancuri droe, peurampok sidroe. Nyan kon saleh, salah. Nyan kon saleh, meukeue na tongku. Hana lôn jak u meulasah, pakon na bu, sidroe pancuri, sidroe peurampok. Nyan peue saleh tongku nyan? Kon, salah. Nyang saleh kiban, hon jak tongku, meujak meulasah. Peuet, peuet cit. Masa piléh, pancuri sidroe, peurampok sidroe, pancuri tapiléh. Nyan nyang saleh. Nyang hana piléh sidroe nyan kon saleh. Salah. Nyan. Nyoe lôn peugah nyan, nyan hadir. Meunyoe ka lôn peugah. Ya. Tabaca doa bacut, habéh nyan tabaca Fatihah bèk-bèk sapo, takasat meunurot pahala lé Allah Taala pada ureueng chik-ureueng chik geutanyoe. Ya, semoga ureueng chik geutanyoe beumeutamah pahala, beukureueng daripada dosa, andai kata ureueng chik geutanyoe sedang berada dalam azab Allah, beureumpok istirahat, ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اكشف عنا وعن جميع المسلمين من البلاء والوباء والفحشاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم احفظ المسجد الأقصى من اليهود الحاقدين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم وطهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا متين. اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب، سريع الحساب، اهزم اليهود وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم ومن أراد بالإسلام والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصرنا والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصرنا والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في فلسطين. اللهم حرر فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. وسلم ورضي الله عن سادتنا سيدنا. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Terima kasih. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.